Subrai kaitor Yesus Kristoni paiflaya kaksangma Tripuri sikla siklirok by tong playtong. Amen. Kifisa pato kamjakmu kakamde kamya kene ching nailay bayjak. Tabuk phaidi kifini pato chilabri kamjak lema kakamde kamya kene chere amjogi nailayano. O kifini patno kakangke chongke romna bagai puila kifisa patno knalaydi. Kifisa pato norok knamani no muito mau naruk lay thai. Aboke kamjakmu unka kakam te ketargne. Kake norok kamjakmu no norok ni chilabri kamjak lay mungo kakamke te ketarke tongmungo pinang layke norok ni chilabri kamjak layma kakamungnay. Piyaba norok kamjakmu no norok ni chilabri kamjak lay mungo kamyake te ketariyake tongmungo pinang layke norok ni chilabri kamjak layma kamyangnay. Abo bayno chilabri kamjak layma kakamde kamya kok sengmungni kok kifilmungno ang norokno taisa taine kok bayno sawi manglak. Norok sakno norok ni chilabri kamjak lay mungno cheri nailayi o kok sengmuni kok kifilmung manna nango. Tamni kinke baksa sikla sikli rokni bagai chilabri kamjak layma kakam ingna phana tongo. Te baksa sikla sikli rokni bagai chilabri kamjak layma kamya ingna phana tongo. Abo kinmake chilabri kamjak layma kakamde kamya abo kubang kukno kamjak laynay chilabri rokni thanise. Tei norok kamjak mungno norok ni chilabri kamjak lay mungko kakam kade eba kamya kade tongmungo pinang laykine sina bagai norok Roma 13:10 1 Corinth 13:6 te Luke 6:43 te 44 kokatharokno pinangki nailena nangkugo. Roma 13:10 o haikine sijak tungo. kamjakmu buino kamya chaya kse klaya. Love does no wrong to your neighbor. 1 Corinth 13:6 so haikine sijak tungo. kamjakmu kamya chaya klaithanyo tongthok jagya. Pia kubuyose tongthok jago. Love does not rejoice in wrongdoing, but rejoices in the truth. Te Luke 16:43 te 44 subra Jesus samanino haikine sijak tungo. Bupang kakam butai kamya thaya. Abo haikino bupang kamya bo butai kakam thaya. Jotto bupang bini butai baino sinijago. No good tree bears bad fruit, nor again does a bad tree bear good fruit. For each tree is known by its own fruit. Haikinke Roma 13:10 kokatartui sakno te noro kamjakma chila ebabrino kakam klainay chilabri kamjak lema unka kakam. Piyaba sakno te noro kamjakma chila ebabrino kamya klainay chilabri kamjak lema unka kamya kine katsui srai. Te 1 Corinth 13:6 kokathartui sakno te noro kamjakma chila ebabrino kakam klaithanyo tongthok jaknay chilabri kamjak lemangka kakam. Piyaba sakno te noro kamjakma chila ebabrino kamya klaithanyo tongthok jaknay chilabri kamjak lemangka kamya kine katsui srai.
Haini bagai chilabri kamjak lemu saksakno tei norok kiching norokno kakam de klai eba kamya de klai kene sina bagai norokni chilabri kamjak lemu norokni langmawo tabusuk jora thaimani buthai rokno cheri naina bagai Luke 16:43 tei 44 koktum kakamni besung tei kobok jago. Aboke norokni chilabri kamjak lema kakam kinke norokni langmawo buthai kakam thaimarok nugjagano. Piaba norokni chilabri kamjak lema kamya kinke norokni langmawo buthai kamya thaimarok nugjagano. Hake norokni chilabri kamjak lema tabusuk jora thaimani buthai rokno cheri nailaike norokni chilabri kamjak lema kakamde kamya kene srai enggano. Tamni kinba jotta samungrok te tongmungrok kakamde kamya kene sina bagai a samungrok te tongmungrok thaimani buthai rokno cheri amjogi naina nango. Abote cheri nailai puru tumu norokni chilabri kamjak lemu saksakno te norok kiching norokno kakam klayo te buthai kakam se thayo kene marirok sijakhe norokni chilabri kamjak lemano kakam kene romleidi. Piaba tumu norokni chilabri kamjak lemu saksakno te norok kiching norokno kamya klayo te buthai kamya se thayo kene marirok sijakhe norokni chilabri kamjak lemano kamya kene romlena nango. Hake chilabri kamjak lema kakamde kamya kene sina bagai o koktarok tei cheri nailena nango. Aboke kamjakmu buino kamya chaya kese klaya. Kamjakmu kamya chaya klaitaniyo tongtok jagya. Tei jotto bupang bini buthai baino sinijago. Tabuk chilabri kamjak lema kakamde kamya kene sina bagai tengtam lamarok tei cheri amjogi nailayano. Tengsa lama ke norok chilabri kamjak lema chengna sikangni norokni kaitor bai tongmani khalo kerengmung bai norok chilabri kamjak lema chengpuruni simi tabusuk jora kaitor bai tongma norokni khalo kerengmno suwui amjogi nailayma. Tengni lama ke norok chilabri kamjak lema chengna sikangni norokni nok nukhungrokni adongrok mai tongmani khalo kerengmung bai norok chilabri kamjak lema chengpuruni simi tabusuk jora norokni nok nukhungrokni adongrok bai tongma norokni khalo kerengmno suwui amjogi nailayma. Tengtam lama ke norok chilabri kamjak lema chengna sikangni norokni reng serengmungrok naimungrok kha chongmungrok samungrok te tongrok bai norok chilabri kamjak lema chengpuruni simi tabusuk jora norokni reng serengmungrok naimungrok kha chongmungrok samungrok te tongrok no suwui amjogi nailayma. O tengtam lama te norokni chilabri kamjak lemano cheri amjogi nailaike norokni chilabri kamjak lema kakamde kamya kene srai enggano. Tamni kinba kaitor bai norokni khalo kerengmungno norokni nok nukhungrokni adongrok bai norokni khalo kerengmungno te sak bai thangni te norok kamjak machila eba berini kamkraino dera riwi sokomoria chilabri kamjak lemangka kakam. Piaba kaitor bai norokni khalo kerengmungno norokni nok nukhungrokni adongrok bai norokni khalo kerengmungno te sak bai thangni te norok kamjak machila eba berini kamkraino dera riwi sokomorna chilabri kamjak lemangka kamya. Hake paidi tabu o tengtam lamarokni bereo puila norokni chilabri kamjak lemu kaitor bai norokni khalo kerengmuno de kebangnya eba ke krak de klairu eba kebal de klairu kene ko koloke cheri nailayano. Tamni kinba
jotta halok ni yapang te yarung botma unka kaitor tumung kaitor bai norok ni halok krung kakamno kinke bui jotta baibo norok ni halok ro kakamno unai piaba tumung kaitor bai norok ni halok krung kamya kinke bui jotta baibo norok ni halok ro salsa kamya nangnai tamni kinba kaitor kere halok yapang te yarung botma kere halok te srapsani halok te baisa sanatang ke snam nei sa kaitor bai halok krung yawi kaitor bai snam jak borok bai halok krung sugi tongman glak abuni bage chilabri khamjak lenarukno ang oma khaike kok sung rok sungi chengnanayo aboke norok ni chilabri khamjak lema norok sak bai thangno te norok khamjak ma chila ebabri no te norok khorok ni no kaitor bai kude kerengri eba kaitor bai khalo kerengno sude sibere eba norok ni chilabri khamjak lema norok sak bai thangno te norok khamjak ma chila ebabri no te norok khorok ni no kaitor bai tansa de khaire eba kaitor bai sukagidere eba ke norok ni chilabri khamjak lema norok no kaitor ni samode tubu eba kaitor bai chal ride re o chorabo norok ni chilabri khamjak lema tungsa lamati phano kaitor no kebang yakhu te kaitor bai khalo krungno deira riyaku khine norok ni kaklabo yak berawe jaike gode ko sirakno o koksung norok ni kok filmung norok srai ke manna bage halok ni tong thai norok ni bukha berajak thai no te norok ni chilabri khamjak le mawo surima tongno busuk nanggukma ru kene norok ni chilabri khamjak le mawo bible no busuk borom klai te nangkukma ru kene te norok ni chilabri khamjak le mawo nok tharno busuk khamjak te nok tharne surima pandarok manjak na busuk khatang kene ang norok no amjok rina nayo tamni kinba kaitor bai korok sasukni khalo krungno sina bage bini bukha berajak thai bini surima tongmu bible te tongma te kaitor ni nok tharni bage bini khatangma omarokno amjokin naina belai nango khake phaidi o naimung bai puila khalokni bage nangsugi tongma norokni bukha boro beraja khine amjoge nailayano chilabri khamjak lainaro norok saimano korok sasuk bai khalo krungna bage belai nangkuk manike bukha khine korokni khalo go tongo khine soike sana bage borokni kha bai kha baksa unanango kha bai kha baksa ungthaniyo se soi khalo krungun tongo kha bai kha baksa nya thaniyo soi khalo krungun kure kha bai kha baksa nya khalo krungun ungka srapsani khalo krungun pia kha bai kha baksa ungjak khalo krungun ungka molbrumni khalo krungun thakplaya khalo krungun te kuthang tongsakni khalo krungun tumung borok bai borok khalo krungna bage nangkukma kaisangka bukha kinke kaitor bai borok khalo krungna bagi bo nangsugi tongma kaisa ungka bukhano tamni kinba poitoni tongthai ungka bukha kine roma 10:9 te 10 porike saimano o poito se kaitor bai chingno khalo krungribo abo kinmake kaitor bai chini khalok ungka bukhani khalok
aboke poito by kerungjak bekhani khalok. Aboni bagi se Bible bekhani bagi belai nangkuk marijago. Subra jiso bekhana to ye srai ke te pang ke pereng marok na to ye koktum kakam bija progo sijak tunggo. Tamni kinba Bible engka kaitor by borok ni khalo kereng no to ye te kaitor by borok khalo kereng na bagi sijak mani bijap. Kaitor by borok ni khalo keremu besuk nangkuk mak laikne cingno simung rina bagi te cingbo kaitor by khalo keremu no nangkuk ma riwoi ya prisena bagi se Bible sijak mani. Khake kaitor by norok ni khalo keremu no amjogin nailena bagi puila kaitor by snamjak norok ni bukavo kaitor de tongitong yeba norok hamjak ma chila yeba beri de tongitong kene amjoge nailena nangko. Tei bai sakhe norok ni bukha kaitor ni thani de berasuk jak yeba norok hamjak ma chila yeba beri ni thani de berasuk jak kene amjoge nailena nangko. Norok kaitor no de morok rikuk yeba norok hamjak ma chila yeba beri no de morok rikuk kene amjoge nailena nangko. Tamni kinba norok morok rikuk tanio se norok sak ni bukha no berasuk nai. Norok ni bukha berasuk jak tanio se norok ni khalok bo songcha jak nai. Aboke norok kaitor no morok rikuk ke norok ni bukha no kaitor ni thani berasuk nai. Abokai no norok hamjak ma chila yeba beri no morok rikuk ke norok ni bukha no bini thani berasuk nai. Abono to ye subra Jesus Christo sawi klang mani kok no Matai 16:21 no khai kene sijak tunggo. Norok ni morok ukrok tong thani se norok ni khabo tong nai. Where your treasure is, there your heart will be also. Tabuk norok ni bukha kaitor ni thani de eba norok hamjak ma chila eba beri ni thani de berasuk jak kene bakai ke Simon nai eba Simon na bagai lama tamo. Abo norok ni bukha wo kebangkuk jora payi tanggi tongma kaka mungruk wansuk mungruk te muito rok no te ye ceri nailai ke Simon suknai. Norok ni bukha kaitor ni thani se berasuk jak hinke norok pungo thumani sichapru ni simi horo thuna sikang jora norok ni bukha wo kebang jora kaitor ni kaka mungrok wansuk mungrok te muito rok payi tanggi tongnai. Abokai no norok ni bukha norok hamjak ma chila yeba beri ni thani berasuk jak hinke norok pungo thumani sichapru ni simi horo thuna sikang jora norok ni bukha wo kebang jora bono tuye kaka mungrok wansuk mungrok te muito rok payi tanggi tongnai. Tumung sal ni kebangkuk jora rogo norok ni bukha norok hamjak ma chila yeba beri ni kaka mungrok wansuk mungrok te muito rok ni slai kaitor ni kaka mungrok wansuk mungrok te muito rok bai kuplung kuk hinke abo norok ni bukha kaitor ni thani berasuk jak te norok kaitor bai khalok kereng sugino tonggo kene phunuk mari. Abo khaino tumung sal ni kebangkuk jora rogo norok ni bukha kaitor ni kaka mungrok wansuk mungrok te muito rok ni slai norok hamjak ma chila yeba beri ni kaka mungrok wansuk mungrok te muito rok bai kuplung kuk hinke abo norok ni bukha norok hamjak ma chila yeba beri ni thani berasuk jak te norok ni hamjak ma chila yeba beri bai khalo kereng sugi tonggo kene phunuk mari. Abuni bagai norok ni bukha
kaitorni thanide berasugjak eba norak kamjak ma chila eba berini thanide berasugjak kene sina bagai pungo thumani sichapurni simi horo thuna sikang jora norakni bekha saboni kakamungrok wansukungrok tei muiturok bai kuplung kene amjogi naileke srai srai ngnai. Aboni bagai omo khaike sak sakno amjogi nailai. Nung chila kinke beri korok sabai kamjak lainani chengna sikang eba nung beri kinke chila korok sabai kamjak lainani chengna sikang sapung kebangmo corat nini bekabo kaitorni kakamungrok wansukungrok tei muiturok bai kuplung inge totongmani. Abu khaikeno nung chila beri kamjak laima chengmani yakulabo agini kaino nini bekha kaitorni kakamungrok wansukungrok tei muiturok bai kuplung ingino tongko kinke norakni chila beri kamjak laimu kaitor bai nini khalo kerunguno dera riwui sibai yaku kene punuk mari khai kinke nung norakni chila beri kamjak laimano kakam kene romdi piyaba nung chila eba beri bai kamjak lainani chengpruni simike agini khai nini bekhabo kaitorni kakamungrok wansukungrok tei muiturok tei phase phaya pia nung kamjak ma chila eba berini kakamungrok wansukungrok tei muiturok simise sapung khopun nini bekhabo phai rerugo kinke abo norakni chila beri kamjak laimu kaitor bai nini khalo kerunguno dera riwui sibai baijak kene mari khai kinke nung norakni chila beri kamjak laimano kamya kene romnanago tamni kinke nini bekha kaitorni thani berasugjake simise nini bekhabo kaitorni kakamungrok wansukungrok tei muiturok tongsuknai nini bekhabo kaitorni kakamungrok wansukungrok tei muiturok tongsugo kinkese nung kaitor bai khalo kerungi tongsugo kene punuk mari ingyake nung kaitor bai khalo kerungmugo kere kene punuk mari tabu srapsa jora nini sak bai thangni bekha saboni wansukungrok tei muiturok bai kuplung ingja kene cherei amjogi naidi aboke salo wai besak tei jora besak kaitorni kakamungrok wansukungrok tei muiturok nini bekhabo phayi thang tei salo wai besak tei jora besak nung kamjak ma chila eba berini kakamungrok wansukungrok tei muiturok nini bekhabo phayi thang kene khake nini bekha kaitorni thanide berasugjak eba nung kamjak ma chila eba berini thanide berasugjak kene nung sak sakno saiman suknai nung sak sakni bekhano amjogi naibaike srapsa jora riwui nung kamjak ma chila eba berini kaitor bai khalo kerungno teibo cherei wansugi naidi tamni kinba nung chila koroksa eba beri koroksa bai kamjak lai tongko kinke bo kaitor bai khalo kerungi de tongya bo kaitor bai tansak de tong eba kagi de tong tei nini bagi de bo kaitor bai tansak tong eba nini bagi de bo kaitor bai kagi tong kene sina bagai nini barja tongo tamni kinba soi te kubui kamjak mu sakni kakamno simi nayanugya pia kamjak ma chila eba berini kakamna bo nayo nugo abuni bagai nung omoteike sak sakno sungi naidi nung kamjak ma chila eba beri nung bai kamjak lainani chengna sikang kaitor bai bini khalo kerungu bakai tongmani nung bai kamjak lainani chengpruni simike kaitor bai bini khalo kerungu bakai tong agini khaino tabuk bo
kaitor bai khalo kerengino tongko kinke neng norok ni cilabri kamjak le mano kaham kene romdi piaba neng kamjak ma cila eba bere neng bai kamjak le nani cengpurni simike bini bekavo kaitor ni kakamurok wansumurok tei muiturok tei phase phaya pia bini bekavo nini kakamurok wansumurok tei muiturok bai simise sapung kopung kuplung ungi tongsugo kinke neng norok ni cilabri kamjak le mano kamya kene romnanango tamni kinba norok ni cilabri kamjak le ma neng kamjak ma cila eba berino kaitor bai sekagerka abuni bagise neng kamjak ma cila eba berini bekavo kaitor ni kakamurok wansumurok tei muiturok phase phaya unjak tumung neng kamjak ma cila eba berini bekavo kaitor ni kakamurok wansumurok tei muiturok phase phaya kinke bini bekha kaitor ni aroya kene mari tumung bini bekha kaitor ni aroya kinke bo kaitor bai khalo kerengmungo kerei kene mari neng omote ke wansuge amjogi naike neng kamjak ma cila eba beri kaitor bai khalo kerengmungo de tongya kene saiman suknai aboni besengte neng kamjak ma cila eba berino neng kaitor bai khalo kerengri de re eba suka gide re kene bo saiman suknai cila beri kamjak le nairok kaitor ni thani bekha bera sujak cila beri kamjak le mangka kakam piaba kaitor ni thani bekha bera sujak ya cila beri kamjak le mangka kamya tamni kinba kamjak muni yapang kaitor kinke bini thani bekha bera sujak kinke se norok ni cila beri kamjak le ma kakamangnai tabung saksak no sungki nailedi norok ni bekha sabo ni thani bera sujak kaitor ni thani de eba norok kamjak ma cila eba beri ni thani de kene tei norok ni bekha ni bagra sabo norok ni bekha ni tuidulnai sabo kaitor de eba norok kamjak ma cila eba beri de kene bo norok saksak no sungki nailedi tamni kinba norok ni langma wo norok ni bekha beramani thai belai nangkugo aboni bage norok ni langmani kakam te kamkrani bage norok khatango kinke norok ni bekha no norok ni snam nei sa te muthang nei sa kaitor ni thani ler yawi ya farsuk laidi norok ni bekha no norok kamjak ma cila eba berini yago bini muchungte thingna riwi norok ni thinang ni kamkraino ta sokomordi omani logino kamjak ma cila eba berini bage kaitor ni thani bekha berasuk jagyakhu te kubun dormoni cila eba beri bai kamjak le ye kaijakna bage baptisma nagar jagyakhu te cila beri khalo kerengna bage kaitor bai kagitungnai cila beri rokno simi angsing nanayo norok kaitor bai snamjak norok kamjak ma cila eba beri ni bage norok no snamnai te muthangnai kaitor no sukmawo kinke norok ni cila beri kamjak lema kakamde kamya norok sakni langmawo snamnai sa kaitor no de morok reikuk eba kaitor bai snamjak borok na de morok reikuk te norok kamjak ma cila eba berini bage norok no snamnai kaitor no phano norok ni khani ongkorina kha chongo kinke uloke salsa ya salsa norok kamjak ma cila eba berini slai teibo naithokuk kamjak ma gnanguk chakri gnang tei bebagono
ginangkuk borok koroksa norok ni mokkal no chingrke norok asuk kuduk sal tal te bisi khamjak le tongmani chila eba burino yakari khibi kargla khne bakhai ke sikang sasugei manai ani wansuktoi chila eba burini bage snamnai te muthangnai kaitorna yakarnai chila buri rokni khamjak leima te khalok abo soi te kubui chila buri khamjak leima boya te soi te kubui khalok boya phia abo bakhani khamjakma eba bo khamjakma chila eba burini ginangmungni bage khamjakma te snamnai te muthangnai kaitorno kare chila buri rokni khamjak leima abo kaitorni aroniya kaitorni aroniya jotta khamjakmu srapsani bagise kaitorni aroni khamjakmu baise norok chilaburi khamjak leyo kinke norok tamonke kaitorna morokri kukya te kaitorni thane kha berasukya kaitorni aroni khamjakmu bai chilaburi khamjak leyani srai nukmari rokse tabukni molo kuduk bisirok romui khamjak lei kaijak nai khiksarok ni bere kaglema bangi tongma te khamjak ma chila eba burino eba khamjak ma khik eba saino yakari khibiwi kubun chila eba buri bai khari thangmani patimung rok bangi tongma omotui patimung rok norokna phurungmani khe kaitorni aroniya khamjakmu yaphang te yarung bothama kare khamjakmu te srapsani khamjakmu kine apuni bagai ang norokno khus klairina nayo norokni bukhano kaitorni thani berasuge kaitor bai khalo krungsuge norok chilaburi khamjak leke khamkuk naikine tamni kinba chilaburi rokno soike te kubuike tansha klairinisa te khalo krungrinisa kaitor simise tancha te khalokni yapang te yarung bothama kaitorse te baisakhe kaitorno kare soi te kubui tancha bokre kaitorno kare soi te kubui khalok bokre tabusuk jora kaitor bai khalo krungsuknani nangsugi tongma bukhani kokno tuyik kok kholoke ching nailei baikha tamni kinba kaitor bai norokni khalo krungmuno anjogi naina bage norokni bukha berajak thaino simi amjogi naileikhe asuk bainongo chilaburi khamjak lainaro tabu norokni chilaburi khamjak laimu kaitor bai norokni khalo krungmuno krak de khlairi eba kebel de khlairi khne norok saiman baijak aboni busungtei norokni chilaburi khamjak lema kakhamde khamya khni bo norok saiman baijak khne ang khaklayo kaitor bai norokni khalo krungmuno amjogi naina bage norokni bukha bera thaino simi amjogi naima baino ungsugo tamni kinba kaitorni thani bukha bera sugjagya khe kaitor bai norokni khalo krei kaitor bai norokni khalo krei kinke soi ke norokni surimu bible no nangkukmarima nok tharno khamjakma abotirok ungi maya khaifano kaitor bai norokni khalo krungmuno teibo srai khlairina bagai norokni surima tongmuno teibo ang norokno amjokrina nayo norok saimano surima ungkha kaitor bai borok kok salema khne communication between God and people kok salemung khalok songshana bagai belai nangkukma kaisa tei kok salai songshaja khalogo tongi tongna bagai bo nangkukma kaisa khake khalo kerenggi tongi tongna rokni phunukmari ungkha borokni bisingni sal brumbrumni kok salaimu borok bai borok kok salema bai borok bai borokni khalok
krak ungma kaikeno borok bai kaitor kok salema bai kaitor bai borok ni khalo krak ungko abu bai no kaitor bai khalo krung sukna bagai te kaitor bai khalo krung mungo tongi tongna bagai nangkukma mungsa tongmung ketarengka surimu sal brumbruni surimaro kristan rokno bini snam nesa te muthang nesa kaitor bai sal brumrum khalo krung mungo tongriwo abuni bagai surimaro kri krista mothano toyi te kristan langmano toyi kebo wansuk suda manglak surimungno nangkuk maria te jora bo surima pandarok songchaya krista motha soi te kubui krista motha boya pia poito kebel krista motha kenibo punuk mari abo khaino surimungno nangkuk maria te sal brum surya kristan rukbo soi te kubui kristan rukya pia poito kebel kristan ruk kenibo punuk mari jora bo surima pandarok songchawi tongnai krista motha kaitor bai khalo krungsugi tonggo kene punuk mari abo khaino sal brum jora bo suriwi tongnai kristan ro kaitor bai sal brum khalo krungsugi tonggo kene punuk mari subra jisu chingkai borokungke osungcharo tongpro sal brumni surimungni besungtei afa kaitor bai khalo krungsugi tongmani kokno toye koktum kakam bijapro gnangke sijak tongo subra jisu kristoni o surima tongmung o singchara tongnai bororok gthang tongsak kaitor bai khalo go tongnani bagai nangkukma kaisa tongmung kthar gnai chingno phirngmaklayo aboni bagai chilabri khamjak lenarok norok sak sai chungke te norok khamjakma chila eba bri bai baksake kha kaichomoi wansuge nailaide norokni chilabri khamjak leimungko norok surimungno busuk nangkuk mariwe morok rikuk laikine norok saimano chilabri khamjak leimawo khalo krungna bagai te a khalo krungjago tongi tongna bagai kok salemaro busuk nangkuk maklaikine kaitorno siniwo te poito klayokine samabai simi kristan sukia pia a sinijak te poito klayma kaitor bai sal brum kok salaiwi khalogo ma tonglei thai kaitor bai khalo krike nora kaitorno sinima te poito klayma bai tama manma klai nora soi ke subra jisu kristono siniwo a sinijak subra jisu kristono poito klaysugo te subra jisu kristo bai khalo tongo khinke norok abono sal brum surima tonguni besungte punukna nango khake phaidi norokni chilabri khamjak leimungo norok surimungno de nangkuk mariwe morok rikuk eba norok khamjak ma chila eba buri bai khok salemano de nangkuk mari morok rikuk kine cheri amjogi nailayano abuni bagai omotike saksakno amjogi nailede nung chilabri khamjak lema chengna chikang sal brum thumani sichapro nini bukhawo puila kaitorni kakamu wansukunte muito beglei phapaimani afro nung logino bachawe suriwe sal brum ni langma kaitor bai baksake chechengmani nung nini school ni eba college ni bijapro purina shikang te puri bai mani yagulo su surimani nung school eba college thangna shikang suriwi nokni ong kormani nung mai chana shikang te ma cha bai keno su surimani nung nini sakni malkhung malrina shikang eba buini malkhungo lamrina shikang su surimani nung nok nukni sal brumni surima pandarogo bukka risuge ma manchakmani horabo akaino nung tuna shikang nini bukkawo kaitorni kakamu wansupung te muito phapaimani afrobo nung logino laitangjak
asalni kaham kamia samung tongrokno kaitorni thani yapari kaitorni kurio tutumani tei nang sakni krista mothavo surima pandaruk tong pruke tong thokjak bukha bai thange ma manchak mani abu khaikeno nang chilaburi khamjak lema chengmani yagulabo agini khaino nang suri tongko khinke norakni chilaburi khamjak lemano kaham khine romdi phiyaba nang chilaburi khamjak lema chengpurini simike phungo thumani sichapro kaitorni kakamung wansupung tei muituni bodala nang khamjak ma chila yeba birini kakamung wansupung tei muito se phayo hake afro nang logi na mobile phone khosawui bono ringkai bo bai koksalena chengo yeba text sikoro nini school ni yeba college ni bijaprokna porinashikang tei poribai mani yagulo tei surya injak nang schoolo yeba college thangnashikang tei surya phia nang khamjak ma chila yeba birino mobile phone tei koksawi nokni ongkhoro nang mai chana sikang tei mai chabai kheno tei surya injak nang nini sakni malkhung malrina sikang yeba buini malkhungo lamrina sikang tei surya injak nang nok nukhni salbrumni surima pandarogo khar isuge tei surimaya injak tei horo thuna sikangbo kaitorni khakamung wansukung tei muituni bodala nang khamjak ma chila yeba birini khakamung wansukung tei muito se phayo afro nang logi no mobile phone kosawui bono ringkai bobai kok salaitei muktri thangjago omo khaike se phungo thumani sichaproni simi horo thuya sak jora kaitorni khakamung wansupung muito tei surina muchungum phase phaya yeba kri khinke norakni chilaburi khamjak lemana khamya khne romna nango tamni khinpa surimungni bisungtei kaitor bai nang khalo krung thani kebangya chilaburi khamjak lema ungkha kaham phiyaba surimungni bisungtei kaitor bai nang khalo krung thani tungsa lamatei kebangun tubunai tei kasunai chilaburi khamjak lema ungkha khamya omotei khe nini surimungno tei cheri amjogi nai khe nang kaitor bai khalo krung sugi de tongya khne saiman suknai aboni bisungtei chilaburi khamjak lema kakhamde khamya khne bo nang sak saiman suknai tabuk srapsa jora riwe nang khamjak ma chila yeba biri kaitor bai khalo krungi de tongya khne sina bagai bini surima tongno tei omotei ke wansuge amjogi naidi nang khamjak ma chila yeba biri nang bai khamjak lenani chengna sikang bo sal brum phungo thumani sichaproni simi horo tuna sikang jora juda jorawo bini bukhawo kaitorni khakamung wansupung tei muito beglai phaphai mani tei susuri mani abo khaikheno tumu bo nang bai khamjak lenani chengmani yagulabo agi khaino bo suri tongkho kinke norakni chilaburi khamjak lemano kakham kine rumdi phiyaba nang khamjak ma chila yeba buri nang bai khamjak lenani chengpurini simike phungo thumani sichaproni simi horo thuna sikang jora juda jora bini bukhawo kaitorni khakamung wansugun tei muituni bodala nini khakamung wansugun se phayo tei juda jorabo surinani bodala mobile phone tei nang bai koksane thani se bukha berasugo khinke norakni chilaburi khamjak lemano khamya khine romna nago tamni khinba chilaburi khamjak lenani bage bo kaitor bai koksale mano muthak baika tei baisake nang bai koksale khalo krungna bage bo kaitor bai suriwe khalo krungmani no muthak baika yeba yakar baika omano srai ke sana thange nang bai koksale ma bai nang khamjak ma chila yeba burini kaitor bai khalo gmakha asukno
오모또 이케 능 감작마 칠라 예바 브리니 수리마 동문어뜨이 완숙이 암족이 나이마니 부승뜨이 보 카이토르바이 칼로 크릉스이데 동동야크네 능 사이만 숙나이 아버니 부승뜨이 보바이 니니 살브름브름니 koksalema 카이토르바이 비니 살브름브름니 koksalemano 데 깨방 야크니 보능 사이만 숙나이 Cilabri kamjak lainairok. Tumung norak pungo tumani sichapurni simi. Sapung juda jorarogo. Kaitor by koksalei khalogo tongi tongo kinke. Norakni nok nu kumrokni salbrabni surima pandarogo. Bukka risugi surilayo kinke. Norak horo tunachikang kaitorni tani suriwi asal no mutak layo kinke. तेई नोरकनी साकनी कृष्ण मोथारोगो बुक्का तोंगथोगी थंगे सुरीमा पांडारोग मंचक लेयो खिनके नोरक काइतोर बाय खालो करंगसुगी तोंगी तोंगो किने फुनुक मारी खाके नोरकनी चिलाबरी खमजक ले मानो काखम किने रोमलेदी पियाबा तुमु फुंगो नोरक काइतोर बाय कोक्सलेनानी बोदला नोरक खमजक मा चिला एबा बरी बाय कोक्सले तते salbrumbrumni langma chengleyo te horo noro khamjakma chila eba buri bai koksalei tete salbrumbrumni langma muthakleyo te thuna thangleyo norokni nok nukrogni salbrumbrumni surima pandarogo bukka risuge te manjakleya te norokni bai thangni krishna motharogo tongthogi thange surima pandarok manjakna te muchungleya khinke omo नोरा काइटोर बाय खालो krungo kire kine funuk mari khake norokni chilabri khamjakle mano khamya kine romnanago tabo chilabri khamjakle narokno angsungna nayo norokni langma wo surimungno aboke kaitor by koksale mano de norok nangkuk mari morok riku eba norok khamjakma chila eba buri by koksale mano de nangkuk mari morok riku Norok baisa sukpano, norok kamjakma chila eba burino, sude sungka, bo sal brumbrum kaitonitani sude suri kine. Eba ke norok kamjakma chila eba buri, baisa sukpano norokno sude sungka, nung sal brumbrum kaitonitani sude suri kine. Norok baisa sukpano, नोरकनी खमजक में चिला एबा बरी बाय बाक्सा के आशुगे सुदे सुरिखा नोरक काइटोर बाय खालो क्रंग सुगिदे कोरक्साते कोरक्सानो खमजक ना नाइलाई एबा नोरक काइटोर ना यकारी खिबिवे दे कोरक्साते कोरक्सानो खमजक ना नाइलाई नोरकनी खमजक ले मानो केबंग नाइ खने दे नोरक काइटोर नो नाइलाई नुकलाई Cilabri kamjak lenani bage norok kaito ni tani surimano yakar baika ginge abo norok ni cilabri kamjak lema kakam ungma baide eba khamya ungma baide norok no snam nai muthang nai te khamkrai rinai kaitor baise norok koksalena muchung yakinke norok kiching norok koksalena muchung marogo busuk kubuitong Kaitor by koksalei thanio se norokni bukharok tongthok jagya kinke kaitor by snamjak norok khamjak ma chila eba buri by koksalei thanio tongthok jago kinmawo busuk kubuitong norok kaitor by koksalei khalo kringya ku kinke norok bakhai ke chila buri koksalei thanio soi ke khalo kringi manai tabukni molo chila buri khamjak le narukni bereo Yeba chilabri khamjakle kaijak nairokni bereo kissa baino kok bangle mani yeba kok baksa nya ngmani ke abo borok sal brumrum suriwe kaitor bai khalu krung sugyani phunuk mari kine norak poito dekhlai norak surimung tei kaitor bai khalu krung kesse chilabri kok salai tanyo norak kiching norak khalu krungi mano kine norak poito dekhlai
sal brum brum kaitor by koksale nai chila briro koraksate koraksa by koksale pro kok bang playglag. Abuni bagai chila bri kamjak le narok norok kok bang le yawe kok taisang gitong na kinke norok sal brum brum kaitor by koksale di abose surimu. Norok omana muito naruk lady kaitor ni thani sal brum brum suriwe kaitor by khalo krung sugi tansang yawe norok kamjakma chila yeba beri by simi koksale khalo krungi tansang nanaima abungka butuani khakamu wansung teitongu tamni kinba kaitor by khalo krung yarok o singcharo khorak sasuk by pano khalo krungo kuduk bisirok tongitong maya abuni bagai jotto by khalo krake tongnani bagai puilano norokno snamnai te muthangnai kaitor by khalo krung sukna nangkugo abuni bagai kaisa nangkukma tongmung ketharangka surimung kene bukkawo siyi tonjake khamkuknai tabuk phaide norokni chilabri khamjak laimung kaitor by norokni khalo krungno crack de khlai eba cable de khlai gene sina bagai norok bible no eba kaitor ni kok tharno bisuk nangkukma riwe morok rikukne nailayano abokhe norok kaitor ni kok tharno de nangkukma ri morok rikuk eba norok khamjakma chila eba berini kokno de nangkukma ri morok rikukne cheri amjoge nailayano kaitor ni kok tharok phola kthar by kuk thole rijage borokruk ni kok by sijak manino se bible kino o bible kaitor borokrokno te kaitor borokrok by juda juda jorabo dalbida lamate kok salai marakno te se sijak tongo abuna te hebrew 1 te 2 khaikne sijak tongo lai thangjak moldrogo kaitor chini chuchu sungno diari rokni busungte dalbida lamate kubangma kokrok saka phia o paitakni molokhe bini sajlani busungte kok sakhorka long ago God spoke to our ancestors in many and various ways by the prophets but in these last days he has spoken to us by a son hake bible kaitor by borokni kok te kaitor by borokni khalo krumuni kokno te yise sijak tongo te by sake bible unka kaitor by borokni mol payesa pai flya khalo krumuni bijap kthar o bible ni besangte kaitor o singchar by te o singchar tungnai bebag borokrok by mol brum brum thak flya ke kok sawi tongo te khalo krungi tongo o bible o singchar tungnai bebag ni bagai te borokrok ni bagai kaitor ni khaka mungrok wansuk muro te muchung rokno te srai srai ke sijak tongo तुम बाइबल का काइटोर बाय बोरकनी खालो क्रंगनी बिजाब कथार खिनके ओ बाइबल नो उनका ताबुकनी मोलनी बोरकनो काइटोर बाय सोई सोई के खालो क्रंगरिनाय बिजाब कथार काइटोर बाय बोरक कागी तोंगमानिया तैखनो बाइबल बायबो बोरक कागी तोंगमान ग्लाक नरो काइटोर नो काखाम के सिनिवोई बो बाय खालो क्रंगना मुचुंके norok sak bay thangni langmawo bible no nangkuk mariwai morakma rikuk lainai tumung norok soi soi ke bible no nangkuk mari morak rikuk layo kinke norak sal brum brum bible pori lainai kok thar pirjak marakno khunch kaye khna lainai te kok thar te chilabri khamjak lainai borok rok ma ung lainai bible no nangkuk mariwai morok rikukma unka abo kaitor no nangkukma riwe morok rikukmani phunukmari
bebak ni slai nangkuk mani soi koke Bible no kamjak nairo borok sak no se kamjak maklayo. Tamni kinba Bible unka norok ni kakam kamkrai te mutang jakmani bagai kaitor bai ri klang jakmani bijab ketar. Tabu srap sa jorari we norok ni chilabri kamjak le mungo norok kamjak ma chila eba bri ni kokthai ni slai norok no mutang nai kaitor ni kokthar no de morak rikuk eba norok no mutang nai kaitor ni kokthar ni slai norok na mutangi maya norok kamjak no chila eba bri ni kokthai no de morak rikuk ne omote ke cheri amjogi nai ledi nung chilabri kamjak le ma chengna sikang nung Bible no kaitor ni kokthar gene poito khlai kamjage to tongmani jotta jorabo te jotta tangthaniyo te phaitaniyo Bible no nini loge tu telang mani jorabo Bible khuloge po porimani kokthar no muituo na narik mani kaitor ni kokthar tuike to tongmani te kaitor ni kokthar no kebange mungsa khlayawi te tongmun khamyarak no tongyawi to tongmani abo khaikeno nung chilabri kamjak leima chengmani yagulabo agini khaino nung Bible no kamjage morak rikugi tongko te kokthar no kebange mungsa khamya khlaya te tongmun khamyabo tongya kinke norakni chilabri kamjak leima no kakham kine romdi kiyaba nung chilabri kamjak leima chengpuruni simike agini khai nung Bible no te poito khlaya te kamjage morak rikukya ungjang nung Bible porimarok no te kokthar pirjakma knathaniyo te kha muchungma kri ungjang nung kokthar no pogi thangja te kokthar ti tongnabo te sakthar yangjang nung kokthar no kebangnai samngrok khlayo te tongrok tongo nung Bible no riwi tongmani nangkukmano tabuk nini mobile phone no rina chengbaikha nung Bible porina jorabo te kokthar pirjakma jorab phano nung kamjakma chila eba bri bai mobile phone te kringna se jora sibayo te nung bini kokrokna simise kubangkuk jorabo muito narigo norok koraksa te koraksani kokna wise chila bri kamjak leyo mungsas klaina sikang kaitorno singnani bodala nung kamjakma chila eba brino se singi yaprisewo omote ke nung tabuk Bible no kamjaknani bodala mobile phone no kamjago te kaitor ni kokthar no nangkukma riwi morok rikuknani bodala nung kamjakma chila eba brini kokna se nangkukma riwi morok rikugo kinke norak ni chila bri kamjak le mano kamya khine romna nango tamni kinke tabuk ni nini tongmung no nai ke abungka kaitor ni bodala nung kamjakma chila eba bri Bible ni bodala mobile phone te kokthar ni bodala ke kamjakma chila eba bri ni kokthairo aboni busungte nung Bible bai khalo krungno sukmangkha Bible bai nini khalo krung kmakhe abo kaitor bai nini khalo krung kmama seklayo tamni kinba kaitor bai khalo krungna kinke kaitor ni kokthar bai khalo krungna nango Bible no saksak ni langmo nangkukma riyarok borok kaitor ni bukuk no mutup rima seklayo omoti ke amjogi nai ke norak ni chilabri kamjak leimungo nung Bible no besuk nangkukma riye morak rikugi tongkine nung saksak saimanai aboni besungte chilabri kamjak leimung kaitor bai nini khalo krungno crack de khlai yeba cable de khlai te norak ni chilabri kamjak leima kakham de khamya kinibo nung saksak no saiman suknai omani loki no srapsa jorariwe nung kamjakma chila yeba bri kaitor ni kokthar no de morak rikuk yeba kaitor ni kokthar ni slai nini kokthairuk na de morak rikuk ne
omote sakno sungi nailedi. Nung kamjakma chila yebaburi, nung bai chilaburi kamjaklema chengna chikang, Bible ni bagi tungmani kamjakung, borom klaima, Bible porima, koktarti tungma akorok, nung bai chilaburi kamjaklema chengmani yakulabo, todetong, tongko kinke, norokni chilaburi kamjaklemano, kakam kini romdi. Piyaba, nung kamjakma chila yebaburi, chilaburi kamjaklemani bagi, Bible by khalo kumaka kinke, Bible ni bodala yago mobile phone se tui tongo kinke, kaito ni kokatarti mungsas klaina ni bodala, nini kokte se yapre sewo kinke, norokni chilaburi kamjaklemano, kamya kine romnanango. Aboke, nung kamjakma chila yebaburi, Bible no morok reekuknani bodala, mobile phone no morok reekugo. Kaitorni bukukni kokthai rokno borom klainani bodala, nini bukukni kokthai rokno borom klayo kene katse srai. Tumung Bible by bini khalo kermung kerika kinke, kaitor by bini khalo kumajak yeba kerika kene sijak mamari. Aboni bagai nang bansugi naidi, norakni chilaburi kamjak laimung, nang kamjak ma chila yeba berini, kaitor by khalo kermungno, crack de clay yeba cable de clay. Te nini bagi de nang kamjak ma chila yeba beri, Bible no kamjak mano, te morok rikuk mano, sukma kakene. Kake, norakni chilaburi kamjak lema, kakam de kamyakene, nang sak saiman suknai. Ano knawi tungnai chilaburi kamjak lenairo. Norak tabu sirapsa jorariwe, sak no sungi nailedi. Norak Bible no yelamba kene, kabai kukbai, poito de klailai, te borom de klailai. Poito klailayo te borom klailayo kinke, ani teisa koksungke, Dora sal brum Bible pode porilai, koktar pirjak marakuna knanani mude muchunglai, te koktar tide norak chilaburi kamjaklai. Norak kaito ni koktar tide tonglai, yeba norak kamjakma chila yeba buri rokni kokta ide tonglai. Norak kaito ni kokno de knalai, yeba norak kamjakma chila yeba buri ni kokno de knalai. Norok saksakni langmawo, kaito ni kokta rokna de morok reekuklai, yeba norok kamjakma chila yeba buri ni kokna de morok reekuklai. Norok kamjakma chila yeba buri ni kokni slai, kaito ni kokta no morok reekuknai borok de, yeba kaito ni kokta ni slai, norok kamjakma chila yeba buri ni kokno morok reekuknai borok de. Norok waisa sukpano, norok kamjak machila yeba burino, bo salbrum Bible pode porikane side sungka. Yeba ke norok ni kamjak machila yeba buri, waisa sukpano norok no, nung salbrum Bible pode porikane side sungka. Norok kamjak machila yeba buri by ashukpro, waisa sukpano, Bible ni kokatarno te sade salai. Norok ni langmawo Bible ni thai boro. First place ode, yeba second place ode. Norok surima pandarok manjakna thanglai pro. Te nok tharni surima pandarogo Bible no tuyi de thanglai, yeba Bible no tuyina de lachilai. Kaito ni kokatar tuyi de norok chilaburi kamjaklai, yeba kaito ni kokatar no kebangi de norok chilaburi kamjaklai. Tabu norok saksak ni kaglabo yak berawui. Norok chilaburi kamjaklai mungo, Bible no poito klaye, kamjage, boram klaye, kokatar tuyi se chilaburi kamjaklai ukine, gode gosirakno. Chilaburi kamjaklai nani bagi
बाइबलनो यकारे खिबिजाक रोकनो ते खिबिनाय रोकनो ते बाइबलनि बदला मोबाइल फोननो तुये तोंगनाय रोकनो सिमी आंग संगना नायो बाइबल दे नरकनि लांगमावो खामक्राय तुबनाय एबा मोबाइल फोन दे काइतोरनि कोक थार दे नरकना कथांग तोंगफ्लाय रिनाय एबा नरक खामजाक मा चिला एबा बरीनि कोक दे नरकना कथांग तोंगफ्लाय रिनाय काइटोरनि कोक थारनो सामुंनांगया ख्लाये नरक खामजाक मा चिला एबा बरीनि कोक थाय रोक बाय सिमी तोंगना नायमा आबोतै नरक किचिंग नरकनि खालो क्रंगो बसक कुबैतों ते बसक देगे तोंगनो काइटोरनि कोक थारनो मोरक रिया नंग बाय नंग खामजाक मा चिला एबा बरी नरक किचिंग नरकनि कोकनो मोरक रिवो खने खिनमावो बसक कुबैतों ते बाइबलनो खिबिवे मोबाइल फोननो तुये तोंगनाय नंग बाय नंग खामजाक मा चिला एबा बरी नरक किचिंग नरकनि कोक थाय रोकनो खनानाय ते बोरं ख्लायनाय खने खिनमावो बसक कुबैतों ते काइटोरनि कोक थार ती तोंगया नंग बाय नंग खामजाक मा चिला एबा बरी नरक किचिंग नरकनि कोक ती तोंगो एबा तिनांगो तोंगनाय खिनमावो बसक कुबैतों तमनि खिनबा सोई ते कुबै कोक सना थंगे काइटोरनो खामजाक मानो मोरक री कुकनाय रोकसे कोरक्सा ते कोरक्सानो खामजाक मानबो मोरक रिनाय रोक काइटोरनि कोक थारनो खामजागे मोरक री कुकनाय रोकसे कोरक्सा ते कोरक्सानि कोकनबो खामजागे मोरक रिनाय रोक ताबुक आन नरकनो काइटोरनि कोक थारनो खनावै आबोती तोंगनाय रोकनि कोकनो तुये ते काइटोरनि कोक थार ते तोंगया रोकनि कोकनो तुये मताई 7 नि 24 नि सिमी 27 जोरा खायकनि सीजक मनिनो पोरिवै खनारिना नायो खाके आनी कोकरोकनो खनावै सानमुंगो फिनांगनाय बोरक बो होलंग सकावो बिनि नोक तंगे तिसानाय कोरक्सा सियान करंग खायसे वातै वाखा तुइरोक तोरसाय फाइक्या ते नोबार को तोर सिपचाय फाये आ नोगो बो फाइक्या फिया आ नोक बाये क्लाइलिया तमनिखिनके अबो होलंग दाप कुचुकनि सकावो तंगे तिसा जाकमानी फियाबा आनी ओ कोकरोकनो खनावै सामुंगो फिनांगया बोरक बो खाचिंगसा बुलंगो नोक तंगे तिसानाय कोरक्सा बुतवा खायसे वातै वाखा तुइरोक तोरसाय फाइक्या ते नोबार को तोर सिपचाय फाये आ नोगो बो फाइक्या खाके आ नोक बाये क्लाइक्या आ नोक क्लाइमाले बेलाई से कोटोर ओ कोतम कखामनी बसंगते सुब्रा जीसु क्रिस्टो नरकनो फोरोंना नायमानिखे नरक बाइबलनो पोइतो ख्लायलाये काइटोरनि कोकतार पोरिलाये ते कोकतार पिरजाक मारकनो खनालाये ते काइटोरनि कोकतार ते तोंगलाये नरक कोरक्सा ते कोरक्सा बाय खामजाक लाइखे नरक होलंगदा कुचुकनि सका नोक तंगे तिसानाय सियान करंग चिलाबरिरोक इंगो इंयाखे नरक खाचिंगसा बुलंगो नोक तंगे तिसानाय खासिया बुतुआरोक इंगो खने चिलाबरी खामजाक लायनाय रोक सुब्रा जीसु क्रिस्टोनि ओ कोकतार ते नरक होलंगदा कुचुकनि सकावो बचानाय रोक दे एबा खाचिंगसा बुलंगो बचानाय रोक दे नरकनि चिलाबरी खामजाक लायमा होलंगदा कुचुकनि सका बचानाय रोकनि खामजाक लायमुंग दे एबा खाचिंगसा बुलंगो बचानाय रोकनि खामजाक लायमुंग दे ते नरक सियान करंग रोक दे एबा बुतुआ रोक दे तेबो 1 जॉन 2:17 नि कोकतार खायखने मुइतु ख्लायरिवो सिंगचारबाय बिनि मुचुंगरो कमा रिरगै तंगो फिया काइटोरनि मुचुंगते तोंगनायरो मोल ब्रुमनो कथांग तोंगफ्लायो The world and its desire are passing away, but those who do the will of God live forever. Te kokatar knawoi a kokatar te tungnai rukno subra jiso
Khamsajak kinmanikok Luke 11:28 sijak tungo. Hake norokno holamdat kuchukni saka bacharinai Bible no. Norokno ketang tong playrinai kokatharno. Norokno khamsajak snamnai Bible no. Tei norokni kaham tei khamkrani bagai siye klangjak Bible no poito klaye kokathar tei tongnai siyan kerengrok inglaide. Norokni chilabri khamjak laimungo Bible no morok rekuk laide tei Bible sija kokatharno kebangkai mungsa samung kamya ta tang laide tei tongmung kamya ta tong laide. Tabusuk jora samani besengtei chilabri khamjak laimungo Bible besuk nangkukma klai tei norokni chilabri khamjak laimung norokno Bible bai kerengdere yeba sukagdere kene norok Simon baijak. Aboni besengtei norokni chilabri khamjak laima kahamde khamya kene norok sak Simon baijak. Tabuk phaide norokni chilabri khamjak laimung kaitur bai norokni khalo krengno krak de klai yeba kebal de klai kene sina bagai norok kaiturni nok tharno besuk nangkukma riye morok rekuk tei nok tharbai norokni khalo besuk krak kene cheri amjogi nailayano. Tamnikinba nok thar ingka o singcharo kaiturni nok tei nok tharin nokpang ingka kaitur. Kaitur bai khalo krengi tongnai rok borok kaiturni nok thar bai bo khalo krengi tongnai. Nok thar bai soi ke khalo krengi tongnai rok borok nok thar ni nok phang kaitur bai khalo krengi tonggo kene phunuk mari. Puilano norok omorokno masitai. O singchar ginangke kaitur ni kithar saktung matongo. Te kaitur ni munge kuthum jaknai jotta thayebo kaitur tongo. Abono te Matai 18:20 subra Jesus Christo samanino kai kene porikenugo. Borok korokni yeba koroktam ani mungke kuthum thaniyo ang aro borokni berewotongo. Where 2 or 3 are gathered in my name, I am there among them. Aboni bagise Christian rog ka baksa unge kaitorni munge kereng sawo kuthum nani bagai nokatar songsha jaktongo. Tumung subra Jisu ni mungke borok kuthum thaniyo subra Jisu tongo kinke. Subra Jisu ni bagai te subra Jisu ni munge tangi tisajak te songsajak nokatharogo. Subra Jisu Kristo ni ketar saktungma besuk krake tongno kene wansugin naileidi. Kaitur jotta jagabo tongpano bini bagi chongke ketar ke tonjak thayo bini ketar saktongma belai krakse. Suri richapung 11:4 kai kene sijak tongo. Subrayung bini nok tharose. Subrayung ni achuk thayung le chukna khawo. The Lord is in his holy temple. The Lord's throne is in heaven. Hake chini kaitur ni pai flaya ashuk thayung chukno khawo phano. O singcharo borokrukni bisingyo bini srai tong thai katharngka no kathargene katse srai. Subra Jisu o singcharo tongpro sabat sal brum kubun saldrogo tei ter saldrogo bo Jerusalem no katharo eba synagogue rogo thangmani kokno tei kaibri koktum kakam bijaprogo sijak tongo. Tei kaiturni no katharo bania klaye pai faltai snamnai rukno subra Jisu jolijagi samani kokno John 2:16 no khaikne sijak tongo. Ani afani nokno khati thais namano muthagdi. Stop making my father's house a marketplace. Omoke subra Jisu o singcharo
Borok by tangi tisawi songsajak nok tarno bini bupani nokne pang pangke saklay manikok. O kok tarni besengtay nok tarengka o sengcharo kaitor ni nok te nok tar nok pangka kaitor kene katse srai. Abu baino kaitor bay khalo krengna muchun jakna irok ni punuk mari. Kaitor bay khalo kreng jakrok ni punuk mari. Te kaitor bay khalo krengi tongna irok ni punuk mari unka borok ni kaitor ni nok tar bay khalo krengma. Nok tar bay khalo kreng kinma ke nok tarno kaitor ni nokne poito klaima. Nok taro kaitor ni saktungma ketar tongo kene poito klaima. Nok tarno khamjagi borom klaima. Mansak nok tarno saap sutra ke te ketar ke naruk klaima. Nok tarne surima pandarogo poito klainairok by palke manjakma. Te ter palay marokno palke kha baksake palaima. Nok tarni bukakni klaijaknai kaitorni samantang marogo mansak kha kuwar baike ya kuwar baike chubachurima. Nok tar mirikna irukno te tuipang rukno borom klai borok bay khalo krengitungma. Abu khaino nok tar mirikna irukbo kaitorni muchungtay bini nok tarno mirikma. Nok tarni nok pang kaitor kene kahabay kukbay poito klay sukma. Nok tarno mirikna irok nok tarni adangrokno kaitorni nukungni adangrokne poito klay khamjage te borom klay khalo krengitungna saktharma. Nok taro surimung te Bible ni bagay nakuk marima. Akorok. Kaitor naima nukma te nok tarno nakukma rijakya khamjak jagya borom klay jagya morok rijakya te ketar ke naruk jakya krishta motha soi te kubui krishta mothaya. Abo khaino nok tarno nakukma riya khamjagya nok taro thangya te nok tar bay khalo kre kristan kubui kristanya. Tamni kinba suri richapung 2068 kaikine suijak tongo. O subrai ang nung tongi tongma nokno khamjago. Te nini chingsasha tongi tongma thaino ang khamjago. O Lord, I love the house in which you dwell and the place where your glory abides. Khake Krishta mothano miriknairok by Kristan rog nok tarno te nok tar bishingo tongi tongma kaitorni chingsasha thaino ma khamjak lay thai te borom ma klay lay thai. Bible khamjak mung kinma ke khalo kreng mung kinma se. Tamni kinba khamjak mung se soi te kubui khalok tubuo te khalok unka khamjak muni punuk mari se. Khake nok tar bay khalo krengi tongma unka nok tarno khamjak mani te borom klay mani punuk mari. Abuni bagay chilabri khamjak lainaro kaitorni nok tar bay norokni khalo kreng unka abo kaitor bay norokni khalo kreng no punukrima mari. Te bay sake norok kubui ke kaitor bay khalo krengi tongke norok kaitorni nok tar bay bo khalo krengi tongnai. Tabu chilabri khamjak lay mung bay kaitorni nok tar bay norokni khalo tode tong ye ba side sukma khakne sina bagay omote ke sak sakno amjogi nailayde. Nung chila ye ba beri bay khamjak lenani chengna sikang. Nung nok tarno belay kha khamjak mani. Nok tarni jotto surima pandarok manjakna kha thong thoge tha thang mani. Nok tarni ter pale marogo nini bukka to thong thok jak mani. Nini krishta mothani poito klainarok ni bodal bay baksa kaitor no suriwi lobi kulum thaniyo belay mu muchung mani. Nok tarni samungrok no khar isuge ta tang mani. Te
Motani Borokrok by Maletani Buka Susrangmani. Abu Haikeno, Nung Chila Yebu Buri by Kamjaklen and Chengmani Yagulabo. Agini Kaino, Nini Bukavo, Nokatarni Bagay, Wansukmu, Kamjakmu, Te Borong, Tonko, Kinke, Norakni Chilabri Kamjakle Mano, Kakam Kinurumdi. Piaba, Nung Chila Yeba Buri by Kamjaklen and Chengpurini Simike. Agini Kai Nini Bukavo, Kaitoni Nokatarnoti, Wansukmu, Te Kamjakmu Kuri, Yeba Kumaka, Nokataratangi Kaitono Lobi Richabe Kulumnani, Te Muchungya, Kokti Salapano, Nokatara Tangyawe, Nung Kamjakma Chila Yeba Buri by Beranani, Bini Nogo, Yeba Kurung Sasugo Tango, Yeba Munsaya Musa Koksawe, Yeba Samung Punuge, Nokatara Tangnani Sakno, Katina Nayo, Nokatara Tangpano, Nokataro Kaba Tagia, Te Nokatara Surima Panda Pro, Yeba Kokatar Purjak Pro, Nokatarni Onkori Tange, Nung Kamjakma Chila Yeba Buri by Mobile Phone Te Kok Salayo Kinke, Norakni Chilaburi Kamjakle Mano, Kamya Kine Romnanango. Omoteike, Nung Saksakna Cherry Amjogi Naike, Kaitor by Nini Kalo Krungmunote, Nung Saksakno Siwi Manai. Abani Besungte, Norakni Chilaburi Kamjaklema, Kakamde Kamya Kinibo, Nung Saksakno Simon Suknai. Omoni Logino, Srapsa Jorariwe, Nung Kamjakma Chila Eba Burini, Kaitor by Kalo Krungmunote Sina Bage, Kaitorni Nokatar by Bini Kalo Krungmunote, Omoteke Sakno Sungi Naide. Chilaburi Kamjaklema Chengna Shikang. Nung Kamjakma Chila Yeba Burini Nokatarni Bagi Muchungma Te Kamjakma Bagai Tungmani. Chilaburi Kamjaklema Chengpurini Simike. Nung Kamjakma Chila Yeba Burini Nokatarni Bagi Muchungma Te Kamjakma Bagai Tung. Norukni Chilaburi Kamjaklema Nung Kamjakma Chila Yeba Burini Kaitoni Nokatarni Bagi Muchungma Te Kamjakmana Crack de clay, Eba Kebal de clay. Tabu Nung Kamjakma Chila Yeba Buri, Nokataro Tangnani Katina Bage, Munsaya Musa Kokdesa, Eba Munsaya Musa Samung de Punuk. Omoteike, Nung Sakno Sungi Naike, Nung Kamjakma Chila Yeba Burini, Kaitur by Kalo Krungmunote, Nung Sakno Siwi Manai. Aboni Logino, Nung Kamjakma Chila Yeba Burino, Nung Kaitoni Nokatar by Kurung Deri, Yeba Hakchal de Clary Kinibo, Simon Suknai. Aboni Busungte, Norokni Chilaburi Kamjaklema, Kakam de Kamya Kinibo, Nung Sakno, Simon Suknai. Chilaburi Kamjaklenaro. Norokna Amjokrina Bagay, and Norokno Kai Kini Koksung Roksung Nayo. Noro Kaitor by Khalo Krungi de Tonglai. Khalo Krungi Tonglayo Kine Noroko Kifilke, Ang Norokno Teisa Haikini Singnanayo. Noro Kaitor in Nokatar by Khalo Krungi de Tonglai. Kaitor by Khalo Krungi Tonglayo, Pia Nokataro Tangjagya, Yeba Nokatar by Khalo Krikine, Koki Filnairo, Norakni Berevo, Todetong. Tei by Sake, Kaitor by Khalo Krungi Tongo, Kaitor in Nokatar by Khalo Krik Nairo, Norakni Berevo, Todetong. Abote Kinairokno, Angsung Nanayo. Norok Saksakni Nogo Tangya, Yeba Tangna Muchingya Kinge. Abo, Norok Sakni Nok by Khalogo Tongo Kini de Punukmari, Yebo Khalo Kumaka Kini de Punukmari. Norakni Bere Korak Sasupano, Saksakni Nogo Tangna Muchingya Kinke, Abo Bini Nukuni Adong Rok by Khalo Kumamani Maria Diba. Norakni Kaitor Jesus Christo, Sabat Salbrumbrum, Te Kubun Salrogobo, Nokataro Tange, Nokatar by Kurina Nankukmana Punukrika Kinke,
fr.Joshy Kristono riktarnai Kristan rukbo nok tarbai halokringna nangya diba. Norok kaiturno afagini ringko kinke besaro norok nufani nok taro tangna nangya diba. Tei norok kokti salo nok taro ka tongtogi de tanglai. Tei nok tarni surima pandarogo bukkar sugi de manchaklai. Yeba churchini raidano sopungrina bagi simide norok nok taro tanglai. Yeba ke norok ni numpasung bai dagi jakma bai de norok nok taro tanglai. Tei surima pandarogo manchaklai. Norok ni sak ni langma wo nok tarno de kamjagi morok rikuk. Yeba norok kamjakma chila yeba berini nok de morok rikuk. Yeba ke o sengcharni kereng sasukno de kamjagi morok rikuk. Norok kaitoni nok tarno kamjakma ni slai. Norok kamjakma chila yeba berini nokno kamjakuk nai borok de. Yeba norok kamjakma chila yeba berini nokno kamjakma ni slai. Kaitoni nok tarno kamjakuk nai borok de. Norok sakni langma wo nok taro tangai. Norok ni kaitor bai male thaniyo manma. Kakchangmu, tongtokmu, te kamjakmu ne de morok rikuk. Yeba norok kamjakma chila yeba berini nogo tangai. Bo bai tonglei thaniyo manma. Kamjakmu, tongtokmu, te kakchangmu ne de morok rikuk. Norok vaisa sukpano norok kamjakmu chila yeba berino sudesengka bo bini nok tarbai halo kerengide tongkine. Yeba ke norok kamjakma chila yeba beri vaisa sukpano norokno sudesengka neng nok tarbai halo kerengide tongkine. Kaitoni nok tarbai kereng sugya borok. Sak-sakni nok bai te kamjakma chila yeba berini nok bai. Bahai ke kereng sugi manai. Kaitoni nok tarno norok chajak yake. Te morok rikuk yake. Kaitor bahai ke norok ni nokno chajak nai te morok rinai. Tumung fr.Joshy norok na pereng matui. Norok sal brum o chukna khabo tongna chini apa kene surila yokin ke. O sengcharo chini apa ni nokanga nok tarkene poito klaisukdi. Kake norok apa kaito ni soi besaro kinke norok nok tarbai ma kereng lai thai. Chilabri kamjak lai narok. Suri richap 127 ni wanno khai kene sijak tongo. Subrai nok tangi tisayake. Nok tangne sani samung tangmale akaino chugyase. Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. O kokatar nok nukungni kakamte kamkraini bage kaitor besek nangkukma klaikene srai klairiwo. Neng sakni bage nok tangma bai simi ngsukya. Kaitorbo nini bage nok tangna nango. Tamnikin ba neng sakni bage kotorma nok tangi tisawi mano. Pia tongkichang rinaisa kaitorse. Tongkichang kiri nok tangma bai tamo manma klai. Norok omana masitai. Kaitoni thani ka berasuknai rukni bukka. Kaitoni nok tarabo ka bataknai. Kaitoni nok taro ka batagya chilabri rukni bukka rok. Sakni nogo yeba borok kamjakma chila yeba berini nogobo ka bataglag. Tei kaitoni nok tarbai. Nok tarni surima pandarogo ka batagya chilabri rok. Sakni te kamjakma chila yeba berini. Nok nukungrokni kakam te kamkraino samungrokno teyi ka risuge wansuk manglag te nangkuk mariwe manglag. Kaitoni nok tarno kamjagya te nok tarbai khalo kerengya chilabri rokni tinang ni kakam kamyano teyi. Borok ni tinang ni nok nukungno teyi shikang baria mungsa sawi manglag.
tabu kaitoni nok tarbai khalo kerengmu saksakni nokni tongki changni bagai besek nangkuk ma klaikne norak chongke romi man bai kakne ang kaklayo chilabri khamjak leinarok phaidi tabu norakni chilabri khamjak leima kakamde khamyakne sina bagai norakni chilabri khamjak leimu kaitor bai khalo kerengmuno krak de klai eba kebel de klai eba ke dera de riyakne asuk jora cheri amjogi naimarokno tei baisa Kokborok ke ang norakni muituo tubina nayo kifisa ke norak chilabri khamjak leima chengna sikang norakni khawo kaitoni kakamu wansuk tei muito totong mani abo khaikeno chilabri khamjak leima chengmani yagulabo agini khaino norakni khawo kaitoni kakamu wansung tei muito tongko kinke norakni chilabri khamjak leimangka kakam piaba norak chilabri khamjak leima chengpurni simike agini khaino kaitoni kakamu wansung tei muito norakni khawo pase phaya eba kumaka kinke norakni chilabri khamjak leimangka khamya kifini ke norak chilabri khamjak leima chengna chikang sak sai chungkebo suri to tong leimani sal brumbrumni nok nu khumurokni surima pandaragbo kha risuge manjagi to tong leimani te nok tharni surima pandaragbo kha risuge manjagi to tong leimani abo khaikeno chilabri khamjak leima chengmani yakulabo agini khaino norak sak sai chungkebo suri tong leyo sal brumbrumni nok nu khumurokni surima pandaragbo manjagi tong leyo tei nok tharni surima pandaragbo manjagi tong leyo ababai norak kaitor bai khalo kerengi tong leyo kinke norakni chilabri khamjak leimangka kakam piaba norak chilabri khamjak leima chengpurni simike agini khaino sak sai chungkebo tei surilaya nok nukuni surima pandaragbo kha risuge tei manjakleya tei nok tharni surima pandaragbo manjakna muchungmabo kri injak kinke norakni chilabri khamjak leimangka khamya kifit thamke norak chilabri khamjak leima chengna sikang bible no poito khlai leimani tei khamjak leimani borom khlai leimani pori leimani tei koktar pirjak marakno kunchu kaichome khna leimani tei mansak kaitoni koktar titungna sakthar leimani abo khaikeno norak chilabri khamjak leima chengmani yakulabo agini khaino norak bible no poito khlai leyo khamjak leyo borom khlai leyo pori leyo tei koktar pirjak marakno kunchu kaichome khna leyo kinke norakni chilabri khamjak leima ngka kakam piaba norak chilabri khamjak leimung chengpurni simike agini khaino norak bible no tei poito khlai leya tei khamjak leya tei borom khlai leya tei pori leya tei koktar pirjak marakno khunju kaichomoi tei khna leya ingjak khinke norakni chilabri khamjak leima ngka khamya kifi brike norak chilabri khamjak leima chengna sikang nok tharno khamjak leimani borom khlai leimani nok tharni surima pandarok ter palai marok tei samung khlai marogo kha risuge manjak leimani abo khaikeno norak chilabri khamjak leima chengmani yagulabo agini khaino nok tharno khamjak leyo borom khlai leyo nok tharni surima pandarok ter palai marok tei samung khlai marogo kha risuge manjak leyo kinke norakni chilabri khamjak leima ngka kakam piaba norak chilabri khamjak leima chengpurni simike agini khaino norak nok tharno tei khamjak leya tei borom khlai leya nok tharni surima pandarok ter palai marok tei samung khlai marogo kha risuge tei manjak leya nok taro tei kha bathagya ingjak kinke norakni chilabri khamjak leima ngka khamya
tabuk ano knawi tungnai chilabri khamjaklena rukni bere baksa baksani kha bising khai khini wansukna phana tongo abokhe norok bai norok khamjakma chila eba brirok chilabri khamjaklema chengna sikangbo te chilabri khamjaklema chengmani yagulabo khabo kaitoni khakamu wansukmu te muito kreiku kaitor bai khalo krenge tongyaku suriyaku Bible poriyaku te nok thar Bible khalo kringyaku kinke o phirngmung bai ching tamo manmaklai aboti wansuk nai rukno ani koki filmung te kusklai rimakhe norok tabu kubuina sijak kinke norok ler yavui kaitoni thani kha bera suge sal brum suriwui Bible poriwui kok tartoi tonge te nok thar bai krenge kaitor bai khalo kreng sukna yapri selaide tamni khinpa kaitor bai khalo krengya khamjaklema soi te kubui khamjaklema ngi maya abo degebo tongya chilabri khamjaklena rok kaitor bai norokni khalo krengmuno cheri amjogi nailena bagai ang asu koklogi samani naimungkhe norokno omono srai ke Simon rina bagise abokhe tumung kaitor nga khamjakung khinke kaitor bai khalo krengi tongnai rukni chilabri khamjaklema se soi te kubui chilabri khamjaklema ungi mano tamokhe kaitor kre chilabri khamjaklema eba kaitor no kari chilabri khamjaklema unka tatal khamjaklema te bakhani khamjaklema te tumu khamjakung kaitorni aruni se phayo kinge kaitor bai khalo krengi tongnai rokni aro se kaitorni aruni khamjakung tongo khake kaitor bai khalo krengi chilabri khamjakle ke se aba kaitorni aruni khamjakung te kakham khamjakung ngi mano phiyaba kaitor bai khalo krengya rokni khamjakung kaitorni aruniya khake abo khamya khamjakung te bai sakhe kaitor bai khalo krenge kaitorni khamjakung bai chilabri khamjaklema unka kakham kaitor bai khalo krengya we sakni muchung te sak tongtok te chilabri khamjaklema unka khamya chilabri khamjaklenai Kristan sikla siklirok norokni chilabri khamjaklaimu kaitor bai norokni khalo krengmuno crack de clay eba cable de clay kene nora cheri amjoge nailai baijak abuni busungte chilabri khamjaklema kakham de khamya kene norokni koksungni kok ki filmungbo norok saksakno amjoge man baijak norok tabu kaitor bai khalo krengmungo tonggo kene sak baitang Simon ke norokni chilabri khamjaklema kakhamni bage kaitorno kha kuplung khambai riwi Luke 1:46 ni simi 55 jora khorang kotorke porilaidi phiyaba nora chilabri khamjaklemani bagise norokno snamnai te muthangnai kaitor bai khalo krengmuno sukma kha khine Simon ke norokni chilabri khamjaklema khamya khine yasage gosiwoi aboni bage kha khamai suri richapmu 51 poriwoi kaitorni thani nakarmung sane kha khifildi ta ler laidi tabuk phaide norokni chilabri khamjaklema kakhamde khamya kin sina bage norokni nok nukhungrokni adangrok bai khalo krengmuno cheri amjoge nailayano norok saimano kaitor bai khalo krengjak yaro norok bufang bai sukak jak beda khaise klayogene abanati subra Jesus Christo sak bai thang muito khlairi mani kokno John 15:5 khaikini porikenugo ang unka anggur bufang norokhe bedakrok ani bisinggo tongnairo tei angbo borokni bisinggo tongkhe borok bethai kubang thailainai tamni khinba
ano kare norak mungsa pano klaimaya. I am the vine, you are the branches. Those who abide in me and I in them bear much fruit, because apart from me you can do nothing. Subra Jesus Christo o koktarni besengte norakno muito clarina naimanike snamja borokni langmawo snamneisa te mutangneisa kaitor nangsugo te snamneisa te mutangneisa kaitor bay khalo krengi tongya snamja krokni langma bufang bay kagja bedak krokaise klayokne hake kaitor bay borokrokni khalok unka bufang bay bedak krokni khalokai hake bedak ketang tongna bagai bufang bay kefajak nanango omoke kaitor bay nangkukmani norokni khalokni kok kaitor bay tongma khalokni ulo norokni langmawo nang sugi tongma khalok unka norokni numa nupasung bay tongma khalok tumung kaitor bay norokni khalok bufang bedakrokni khalok kinke norokni numa nupasung bay norokni khalok unka thi khalok blood relationship thi khalok kinmake norokni sago thi tongsakni khalok norokni numa nupasung bay tongma khalok unka norok o sengsaro songshama jotta khalok ni slai kotorku aboke tumung kaitor kise kri kinke te kaitor norokno sise snamlia kinke kaitor norokna langma rise rilia kinke norok o sengsaro ketang tongmangla kamun abo kaikino tumung norokni numa nupasong o sengsaro kise krika te norokni numa nupasong norokna acherina ka chonglia kinke norok o sengsaro tongmangla kamun abo kaino norok kamjakma chila eba berini buma bupasong bono acherina ka chonglia kinke norok kamjakma chila eba beri o sengsaro tongmangla kamun teibo srai srai ke sanathange norakni numa nupasong kere ngmate norok kere kamun tumung norak kamjakma chila eba berini buma bupasong kere ngmate norok kamjakma chila eba beri kere kamun norakni langmawo norakni numa nupasong besek nangkukma klaikne ang norokno teibo wansukrina nayo norok kamjakma chila eba beri bay norokni khalok kmake yeba sikmake yeba ke bo tungsasuk lamate thitange norok te koroksa chila eba berino sayi nakare bobay chila beri kamjak leimawo krengi mano abo khaino hik koraksani sai koroksa thitange yeba sai koraksani hik koraksa thitange yeba ke hik bay sai kagleke bo te koraksa chila eba beri bay kaijage bono bini busai eba bihikne ringi mano te hiksani khalogo krengi mano tamoke norokni numa nupasung thitange norok te kebono norokni baithangni numa nupasung kne sayi nakaride mano te baithangni mapasung bay khalo krengma khaikeno norokno acheriya borokrok bay mapasungni khalogo krengide mano norok sakni mapasungno te kebo bay slaide mano omani besengte ang norokno si rina naimani ke o sengcharo beba khalokni bodla te kaisa bay slaijakun tongphano sak bay thangni mapasungni bodla te kebo borokrok bay slaijakun krekhne tamnikhin ba o sengcharo jotto borokno baksake waisa simino rijakma khamari inka bini buma bupasong abuni bagai
norok ni numa nupasungno borom tei morakmung ribui ma khamjak lai thai. Khake norok sakni langmano tiye oma khaike romledi. Kaitor norokno langma rina khachongo. Norokni numa nupasung norokno o sungcharo achai rina khachongo. Aboni bagai kaitor bay norokni khalo krengmung nangkukma klaima khaikeno. Kaitorni yagulo norokni numa nupasung bay norokni khalo krengmung nangkukma klayo. Abo bay no norok o sungcharo ketang tongsak jora norokni kaitor tei norokni numa nupasung bay khalo krengmung yakari kibimaya. Tamni kinba kaitor bay norokni khalo krengmung bupang bedakrukni khalo krengmung khaikeno norokni baithangni numa nupasung bay norokni khalo krengmung ngka tei khalok. Aboni bagai puila norokno langma rinai tei langmani bagra kaitorno khamjak sugai bobay khalokma krenglai thai. Aboni yagulo norokno achai riwi torlok rinai norokni numa nupasung bay khalokma krenglai thai. Oma ngka kaitorni muchungmung. Kaitor bay norokni khalo krengmung soi tei kubui khalo krengmung kinke norokni numa nupasung bay bo norokni khalo krengmung tik tongnai. Tabuk norokni numa nupasung bay norokni khalo krengmung besuk nangkukma klai tei morokko kinai norok saiman baikha. Tabuk chilabri khamjak leima norokni nok nukungrok bay khalo krengmung no krak de klai eba kebal de klai kini sina bagai puila norokni numa nupasung bay norokni khalo krengmung no tiye omo khaike cheri amjogi nailedi. Nung chilabri khamjak lema chengna sikang nung numa nupasung no khamjagai borokno borom klaiye borokni kok knawi tei mansak borokni samungroko chubawi numa nupasung bay khalo krenge tongmani. Abo khaino nung chilabri khamjak lema chengmani yagulobo agini khaino nung numa nupasung bay khamjak muni khalo krengono tongko kinke norokni chilabri khamjak lema no kakam kini romdi. Tamni kinba nini langmawo numa nupasung no achuk ritaini achuk tayo nung khamjakma chila yeba burino achuk riyaku tei nini langmawo nung khamjakma chila yeba burino achuk rina bagai nini numa nupasung no borokni achuk tayrukni riklai rokhar yaku. Piyaba nung chilabri khamjak lema chengpurni simike agini khai nung numa nupasung bay bukha risugay tei mukhang naisugay kakangke tei koksaya ngjak piya nung khamjakma chila yeba beri bay simi mobile phone tei kok saleman tongo nini numa nupasung bay baksake nogo tongnani slai nung khamjakma chila yeba beri bay baksake tongnani tei berainani se muchungjak kugo nini busak sakni nogo tongpano nini bukha sakni nogo batagya nung numa nupasung no kisa bay no joliwo tei borok no waisa wisu yakti sarago nung numa nupasung no mungsa sayawi nokni ongkori nini muchuma thairogo tango omotei nung numa nupasung no dalbida lamate kuk nangya te sak nangya ngke nung sak ni muchung te tongo kinke norokni chilabri khamjak lemano khamya khine romnanangko. Tamni kinba aba ngka nung chilabri khamjak lenani bagai nono acheri torlok rinai numa nupasung no sak nangya klaima klayo tei nung numa nupasung no khamjak mani slai nung khamjakma chila yeba berino khamjakma klayo tei nung numa nupasung ni langmano morok rimani slai nung khamjakma chila yeba berini langmano morok
rikuk klayo kene punuk marirok. Omoti punuk marirok engka saksak ni mapa sungbay nini bekani khalo kerengmu kema baijak kene. Tei nema nepasung ni achuk tairuk ni borok no reklay rokore nini nema nepasung ni achuk tairogo neng kamjak ma chila yeba berino achuk rimani punuk mari. Omo khaike saksak ni mapasung no sak nangya klainai te saksak ni mapasung bay khalo kerengmu no morakriya chila beri kamjak lema engka kamya. Tei bay sakhe nono acheriwi torlok rinai sak ni mapasung no neng tormani yagulo sak nangya engmang engka kamya. Teibo sak no omakhaikebo wansuge amchoge nainaidi. Nini nema nepasung ni bekawo. Nini tinang ni kakam tei kamkrai ni bagai kubang imang rok tonggo. Besarok ni tinang kakam ni bagai bekawo cuitong ma imang rok se buma bupasung no ketangke tongna bagai mucung riwo tei sal berembram kesrangke samung klaina bagai pan rak riwo. O imang rok no supung rejak sukna bagi se borok nono kakam kuk skulo eba kolejo kabriwo. Abon yagulo ke nini bagai borok ni bekawo tongma imang rok supung sukjakna bagai borok nini bagai saktari kolam te kiklai kesrang ke samungkra klai rang yeba mani knerok no ajina chengleyo. Nini nema nepasong chayai pano nungyai pano nono chamung nung kakam kukrok no chariwo tei khanriwo. Borok ri kichik kacha kan pano chumpano nono ngorak ginang jilik jalak ri chum kanriwo tei chumriwo. Borok nini bagai samung krak klai lengjak pano nono samung mungsa klaina dagia tei klairiya. Pia kakang ke poriwei borok kakam tei chakri ginang ungdi kene simi saitongo. Omotei ke nini nema nepasong nini tinang kakam ni bagai katung kajake tongi tongleyo. Khake neng chilabri kamjak laimawo tongpro skulo yeba kolejo nini ring sereng mungrokno kakam kerengke klaye kakam mark rok mane keplai ingke nema nepasung ni imang rokno supung rewoi borok ni bekka srang rewo kinke norok ni chilabri kamjak laimano kakam kene romdi. Piaba neng nini chilabri kamjak laimawo kelege ring sereng murok ni bansung rok tei mucung rok sekemaka nogo asugi tei porina naya tuition rogo rokhorjak pano aro thangibo tei porina naya skulo yeba kolejo salbrum tei thangna naya porikha rok tei rina naya porikha rok ripano mark kichase mani keplaingko yeba porikha roko keplaingya yeba ke school yeba college no yakar baikha kinke abo neng nini nema nepasung ni imang rok no sibai borok ni asuk kedek noka bisi rok ni samung rok bai samung rok ni betai rok no soko marmasek layo. Abo ni beseng tei nini nema nepasung ketangke nugjak pano neng borok no borok ketei khai yeba ke bekha ketei snam baikha. Nini nema nepasung ni imang rok no sibai borok ni bekhana buthari rinai omote chilabri kamjak laimano kamya kene romnanango. Tamnikin ba abo gistik khainai koroksa bethai rokni bagi naisingge kesrang ke samung klaitong ma joravo salsa nokbar kotor sipchai phai yeba tuibam lomui yeba ke bolang ni malmata rok phai gistik khlaima rokno kadule sokko morporo
gistik kaina isani bukka thima kaise klaima klayo norakni langmawo chilabri kamjaklema khabui norakni reng sereng mungrokno sokomorei norakni nama nupasungni bukkano buttari manikok omabai norakni nama nupasung bai norakni khalo kereng kebel klaijago tabu norakni nok nukungni kifini adangrok abokhe norakni takuk bukuk song bai norakni khalo kereng mungno tuyi srapsa jora riboi cheri nailayano tamnikin ba sagni takuk bukuk song tamo poritong yeba tamo klaitong yeba tamo jingjalo tong kene siyawui no kungsa bisingano tong nai takuk bukuk song bo tripura sarokni berewo tongo omo takuk bukuk song ni bere khalo kereng mung krini srai srai punuk mari tabu chilabri kamjak lanarok omo kaike saksakno amjoge nainaidi nung chilabri kamjak lema chengna sikang nung takuk bukuk songno belai kamjagi totong mani borokni ring sereng tani saktari chubawi totong mani borokni thinangni bagi saktari wansuge borokno tiyar klai totong mani borokno kakam lamate khimna phirenge totong mani abo khaino nung chilabri kamjak lema chengmani yakulabo agini khaino nung takuk bukuk songni thinangni kakamte kamkrani bagai saktari wansugi chubawi mirgi tongko khinke norokni chilabri kamjak lemano kakam kene romdi tamni khinba omo nini takuk bukuk songni bukharokno simiya phiya nini nama nupasungni bukharokno bo tongthokmu bara khlairibo tei nama nupasung bai nini khalo kerengmungno krak khlairibo phiya ba nung chilabri kamjak lema chengpurni simike agini kai nung takuk bukuk song bai bukha risuge mukhang bai mukhang naisuge kakangke te koksaya ingjak borokni ring sereng mungrogo te chubaya ingjak borokno lama kakam te phirngna naya ingjak borokni thinangno tuyibo te wansugya ingjak abuni bodala nung saksakni kokno tuyi simi wansugo nini chilabri kamjak lema o simi bukha bathak jak te nung kamjak ma chila yeba beri bai mang mobile phone te kok salai tongo khinke norokni chilabri kamjak lemano khamya khine romdi tamni khinba nung kamjak ma chila yeba beri koraksani bagai thi bai krengjak khalokni takuk bukuk sungna phano saknang ya ungma te borokno pogi thangma te borokno morok rimani slai nung kamjak ma chila yeba berino morok rikukma akorok norokni chilabri kamjak lema nini nok nukungni adongrok bai khalo kerengmungno dera riwoi sibaija kene punuk mari omo nini takuk bukuk sungni bukharokno simiya phiya nini nama nupasungni bukharokno bo khamrinai tongmung kene masitai tamni khinba thi khalokni nini takuk bukuk sung bai khalok kereng dera rijak pro thi khalokni nama nupasung bai nini khalok kereng bo dera rijago omoteike nini takuk bukuk sung bai khalok kereng muna dera riwui sibai sokomornai norokni chilabri kamjak lema ungka khamya asuk jora cheri amjogin nairimani busungte norokni chilabri kamjak lema sakni nukungni adongrok abokhe nama nupasung te takuk bukuk sung bai nini khalo kerengmuno krak de khlai yeba kebel de khlai yeba khe dera de riya khne nang sakno saiman baijak aboni busungte norokni chilabri kamjak lema kakamde khamya kene bo norok saiman baijak nini nok nukungni adongrok bai nini khalo kerengmuno simi cheri amjogi nainaima bai ingya phiya norokni chilabri kamjak lema
nung kamjakma chila yeba berini nukhuni adongrok bai bini khalo kerengmungno dera de riya khnibo cheri amjoge naina nango aboni bagai omokaike wansuge amjogi naide nung kamjakma chila yeba beri chila beri kamjaklema chengna sikang bini buma bupasong de takku bukusong bai bini khalo kerengmung bakai tongmani chila beri kamjaklema chengmani yagulo bini buma bupasong de takku bukusong bai bini khalo kerengmung bakai tong norokni chila beri kamjaklema bini buma bupasong te takuk bukusong bai tongmani khalo kerengmungno krak de khlai yeba kebel de khlai nung kamjakma chila yeba berini buma bupasong te takuk bukusong bai tongma khalo kerengmungno nung krak de khlai ri yeba kebel de khlai ri nung kamjakma chila yeba berini langmawo buma bupasongni asuk thairogo borok de asugitong yeba nung de asugitong chila beri kamjaklema bai nung kamjakma chila yeba berini buma bupasongni bukka tongthok jagi de tong yeba bukka thi jagi de tong norokni chila beri kamjaklema bai norok kamjakma chila yeba berini rung sereng mungrokni result kakam deng yeba kamya deng norokni chila beri kamjaklema nung kamjakma chila yeba berini buma bupasongni imang rokno supung deri yeba sokumori deri norokni chila beri kamjaklema nung kamjakma chila yeba berini bukkano bini nogo bathak deri riya norokni chila beri kamjaklema no tuye nung kamjakma chila yeba berini buma bupasong te takku bukusong ko kakam de salai yeba ko kamya de salai omoti singke omorokni koke filmung nung saksaki manke nung kamjakma chila yeba berini buma bupasong te takku bukusong bai bini khalo kerengmuno tuye srai ngano aboni besengte chila beri kamjaklema kakamde kamya kene kok sengmuni kok kifil mungbo nung saksakno mansuknai tabusuk jora norokni chila beri kamjaklengno cheri amjoge nairimani naimungke norokni chila beri kamjaklemung norokni saksakni nukhungni adongrok bai norokni kamjakmuni khalo kerengmuno krak de khlai yeba kebel de khlai kene saksakno amjokrina bagise abu khaikeno norokni chila beri kamjaklemu norok kamjakma chila yeba berini nukhungni adongrok bai bini kamjakmuni khalo kerengno krak de khlai yeba kebel de khlai kene norokno amjokrina bagise aboni busungte chila beri kamjaklemu norok saksakni te norok kamjakma chila yeba berini nukhungo khaksangun te tongthokun de tubu yeba khakama de tubu kene nora saksakno anjokrina bagise tabu chila beri kamjakle nairokno o jorabo ang muito khlairina nayo saksakni mapasung te takuk bukusung bai thi bai kerengja khalokno morokriya chila beri rok borok kamjakma chila yeba berini buma bupasung te takuk bukusung bai khalo kerengno morok riwi manglak te kaijakna sikang saksakni nok nukhung bai te saksakni thi bai kerengja khalokni mapasung te takuk bukusung bai khalo kerengno morokriya chila beri rok borok kaijakman yagulo te mungsa khalo kerengno phano bukka bai kubuike morok riwi manglak te kaijakna sikang kamjakma chila yeba berini buma bupasung te takuk bukusungni kok wansukya chila beri rok borok kaijakman yagulabo buma bupasung yeba bukraju bukrani kokno tuyi asuk sakthari wansuklak
aboni bagai norak sakni noknu kungrokni adongrok bai khalo kerenge chilabri khamjak layo khinke kaitorna khambai reledi piyaba norakni chilabri khamjak laymu norakni noknu kungrokni adongrok bai khalo kerengno dera riwo khinke norok kaitorno tei norakni noknu kungrokni adangrokno nakarmung sane kha kifile norakni noknu kungrokni adangrok bai daktino khalo kerengna yapre selaidi tamni khinke kaitor norakna puila rimani nukhung engka norakni numa nupasung bai takuk bukusung baksa tungnai nukhung kaitor rimani nukhungno tei nukhungni adangrokno khamjakma tei borong khlaima abo kaitorni bukhano khamriwo aboni bage sakni nukhungno tei nukhungni adangrokno khamjaknani tei morok rinani wansuk leidi tei yapris leidi tabusu jora cheri amjoge nai manike puila norakni chilabri khamjak laimu norakni snamnai tei muthangnai kaitor bai khalo krengmuno krak de khlai eba kebal de khlai aboni busungte norakni chilabri khamjak laima kakam de khamyakne aboni yagulo nai manike norakni chilabri khamjak laima norakno acheri wi torlok rinai norakni thibai krengjak khalokni numa nupasung tei sakni taku bukusung bai khalo krengmuno krak de khlai eba kebal de khlai aboni busungte norakni chilabri khamjak laima kakam de khamyakne tabuk phaide norakni chilabri khamjak laimu norakni sakni langmani khamkraini bagai tei norok khamjakma chila eba burini langmani khamkraini bagai kakam de khamyakne cheri amjogi nailayano aboni bagai puila amjogi naina nangkukmani ke norokni reng serengmung rokno tiye tamni kinba chilabri khamjak laina rokni bere kubangkuk reng serengdai rokni umoroset khobjago norokni reng serengmurok belai nangkukmani kinma ke norokni tabukni reng serengmungrok norokni tinangni kakamte khamkrai chapmawo nangkukmaklayo tinangni khamkrai khaino khai phaya norak tamono kai abonese norok rawo khine galatia 6:7 sijak tongma khaike norak tabuk kakam kai khati tonke tinanggo norak kakamno ranai norak tabuk khamyano kai khati tonke tinanggo norak khamyano ranai abu khaino mai boroi gombo rawi maya thaicuk bupang busa kai thaipungbo khagi maya norok laithangjak bisirogo eba salrogo kai khatiwi tonmaroknase tabuk norok rawi tongo tei norak tabukni jorarogo kai khatiwi tonmarokni butharoknase norak tinanggo ranai abokhai laithangma jora past tabukni jora present tei tinangni jora future sikakjak mania teike krengjak khaifano norakni tabukni langma eba salbrumbrumni langma eba tabukni jora se norakni laithangma jora bai tinangni jora chabo tabukni jora kereke laithangma jora bo kere tinang bo kere aboni bagai norakni tabukni jora norakni tinangni bagai belai nangkugo tabukni jora khamkuke norakni laithangma jora bo khamkuknai tamni kinba tinini sal khna nini laithangma sal eba mia ngano abokhaino norakni tabukni jora present khamkuke norakni tinangbo khamkuknai tamni kinba norokni tinini sal norokna tinanggo se tlangi thango
Omono chongki romrina bagay ang norokno omo khaike saiknarina nayo. Romdi nung taklay class 9 poritongo. Omono nini tabukni jora. Nung class 9 ni ring serenguro kakangke klaike nung buskangni bisiyo class 10 no kapsinay. Nung class 9 poritongmani nakarmungke class 9 no molbrum tongna bagiya. Pia class 10 no kapna bagise. Abo kinmake nung class 9 ni bagisimi class 9 poriya. Pia class 10 no kapna bagibo poriyo. Abo ke nini tabukni langmani bagisimiya. Pia abo tinangni bagibo. Kake nini tinangni kakamte kamkrani bagi nini tabukni ring serengro samung klaimarok te tongun tongmarok belai nango. Te nung class 9 passing ke nini laithangma jora past nini tinang future kakamungo. Piaba nung class 9 no chokrai ke eba kuplai ingya ke nini laithangma jora te tinang kamyango. Abo kinma ke nini laithangjak laibuma te tinangni laibuma kakamungko eba kamyango abo nini tabukni laibuma no depend klaise kene srai. Abo ni bagay nini laithangma jora te tinangni jora kamkukna bagay nini tabukni jora eba sal brum kamkukna nango. Baksa ni langmawo tabukni jora kamyani bagay borokni laithangma jorabo kamyangjak. Te borokni tinangni lamarokbo derajak. Te baksa ni ke laithangma jora kamya pano tabukni jora kakam klaina nailayo. Abo kai tinangni te salrok bai bisirokno kakam klaina nailayo. Norok sakni langmawo laithangna jorano past no te tinangni jorano future no kakamku klaina bagay mansak tabukni jorano present no kisranke te saktar samuntangay kakamku klaina chaitok lady. Siyan kerengrok tabukni jorano yeba sal brum no mansak kakamku klaina saktar layo. Ka siyarok te butu arokhe tabukni jorawo saktari samuntang yawi khaino tinangni imangro kakam bai simi tonglayo. Ang asu kokoloke norokna samani naimungke norokni tabukni ring serengmungrok tabukni bagi simiya pia norokni tinangni bagi besak nangkuk maklaikne norokno wansukrina bagi se. Kake paidi norokni chilabri kamjak laimu norokni ring serengrokni bagi kakamde kamyakni cheri amjogi nailayano. Abuni bagi omo kaike amjogi nailaydi. Nung chilabri kamjak laima chengna sikang nini bukawo tinangni bagi imangrok te nakarmungrok srai tongmani. Abono supung sukna bagi nung ring serengrogo buka berasukmani. Wati wapano sal tungpano sal brum skulo eba college tongtogi tangi buka risuge ring serengrog klai tongmani. Te porika rogo mark kakamani kupla ingi tongmani. Abo kaikeno nung chilaburi kamjak lema chengmani yagulobo agini kaino nung ring serengrogo buka berasuge mark kakamrok mani kupla ingi tongo aboni busungte nini tinangni yimangrok bai nakarmungrokno supungrina lamarok jugali tongo kinke norokni chilabri kamjak lemano kakam gini romdi. Piaba nung chilabri kamjak lema chengpurni simike agini kai nini ring sermungrokni bagi te ka muchungung kere ring serenguroko te ka beramaya wati wawo satun tungo bokorok sawo bok sawo akarok sawoi mungsa se punuge
살브름으로 스쿨로 예바 콜레저 당나니 사크노 가티나 나요 스쿨 예바 콜레지니 보리카로고 아슈크나 데이 무충마 그리 응작 예바 보리카로고 아슈크파노 마르크 콤바이 급라인코 예바 초크라요 예바케 릉스름니 데이 무충마 그리인게 능 릉스름으로크나 야카르바이카 때 디낭니 바기 이망록 바이 나카르뭉록노 때에 와세 완숙이야 피야 능 칠라브리 감작레마세 카베라 숙작킨케 노락니 칠라브리 감작레마노 감야키네 롬나나고 tamnikinba 칠라브리 감작레뭉 니니 릉스름록노 시미야 피야 니니 디낭니 카캄테 감크라이나보 소코마르바이카 tamnikinba tabukni nini 릉스릉rokni porikharokni markrok te certificate rok tabukni bagi simiya pia akorok thiyasak jora nini loge tongke nini kakam te kamkrai tubnai nangkukma kaisa kene nangma sitai tumung chilabri kamjak lema bai nini 릉스릉rokni mark kaisa phana komika kinge 노력니 칠라브리 감작레마노 감야크네 롬나난고 아버니 바기노 릉스릉록노 개방케 데라리아 칠라브리 감작레만카 카캄 피아바 릉스릉록노 개방케 데라리나 칠라브리 감작레만카 감야 타부 능 스랍사 삭삭나 암족이 나이디 칠라브리 감작레마 쟁나시강 니니 릉스릉록니 우충록 te porikani markrok besuk tongmani kene te nang chilabri kamjak lema chengpurini simike nini 릉스릉rokni muchungrok te porikarokni markrok besuk tongkene te tabuk nini thani tongma 릉스릉rokni porikarokni markrok te certificate rok nini thinangni kakam te kamkrani bage chubanai 예바 개방나이데 예바케 니니 디낭니 야프리세 마라크노 가수나이데 그네보 완숙이나이디 아숙조라 니니 릉스릉뭉록니 kokno트이 암조게 나이레이마니 아버니 버승트 칠라브리 감작레마 카캄데 감야크네 능 삭삭노 사이만 바이카 앙노노 오모테 이케보 완숙리나나요 아보케 능 칠라브리 감작레마 쟁나시강 니니 반숙응록 무충록 kokkrok tetongrok bakai tongmani te 능 칠라브리 감작레마 쟁푸르니 시미케 니니 반숙응록 무충록 kokkrok tetongrok bakai tong 칠라브리 감작레마 바이 니니 반숙응록 te muchungrok kakam dengjak yeba kamya dengjak nini langmawo tongmung kamyarok tongke aboke bili nungma koni chama chubak nungma traks nama akorok bufru chengka chilabrai kamjak lema chengna sikangde yeba chilabrai kamjak lema chengmani yagulade 칠라브리 감작레마 동문바이 니니 느마 느파송바이 탁국 무국송바이 바야프록바이 가미니 보로크록바이 크리스트 모타니 아동록바이 니니 kok살레마록 테 동문록 가캄데 응작 예바캄야데 응작 능 칠라브리 감작레마 쟁나 식강 니니 녹누쿵니 보로크록 가미니 보로크록 테 크리스트 모타니 아동록 노노트예 꼭 가캄데 살레통마니 예바 꼭 감야데 살레통마니 능 칠라브리 감작레마 쟁푸르니 시미케 능 부이바이 가캄데 긴자기통 예바 감야데 긴자기통 칠라브리 감작레몽 노노 칠라 가캄 예바 브리 가캄데스남 예바 칠라 감야 예바 브리 감야데스남 오모트이 능 삭삭노 승기 나이나이케
능 삭삭노 사이만나이 노력니 칠라브리 감작레마 가함데 감야그네 오마니 로기노 스랍사 노력니 칠라브리 감작레몽 능 감작마 칠라 예바 브리니 바게 가함데 감야 그니보 제리 완숙이 나이디 아버니 바게 부이라 비니 릉스릉무록노 뜨예 완숙이 암족이 나이디 tamninkinba bini tabukni rung serengmungrok bini tinangni kakamte kamkraini bagai nangkukma kaisa seklayo abuni bagai omakai ke sakno koksungi naidi nung kamjakma chila eba buri nung bai kamjak lena chengna sikang bini bukkawo tinangni bagai imangrok nakarmungrok rung serengmungrok wansumungrok muchungrok tetongrok bakai tongmani chilabri kamjak lema chengpurni simike bini bukkawo tinangni bagai imangrok nakarmungrok rengserengmungrok wansungrok muchungrok tetongrok bakai tong nung kamjakma chila tongmung kakam baide tong yeba tongmung kamya baide tong bini langmawo tongmung kamyarok tongke aboke biri nungma koni chama jubak nungma daksnama akorok bo nungbai kamjaklema chengna sikangde yeba chilabri kamjaklema chengpurnisimide chilabri kamjaklema chengna sikang nung kamjakma chila yeba brini school yeba college ni porikharokni markrok busuk tongmani chilabri kamjaklema chengpurnisimi nung kamjakma chila yeba brini school yeba college ni porikharokni markrok busuk tong chilabri kamjaklema nung kamjakma chila yeba brini ring serungrokno chude chuba yeba sode sokomor chilabri kamjaklema nung kamjakma chila yeba brini school yeba college ni porikharokni markrokno kubang de klairi yeba kom de klairi nung omote koksungrok sakno singge kok filmungrok manke chilabri kamjaklema kakamde kamyakne srai srai ngano aboni logino nung kamjakma chila yeba brini tinangni hamkraino nung chubanaide yeba sokomornaide khinebo srai srai ngano omana muito narikdi mutangnai kamjakmu kaitorni aroni sokomornai kamjakmu soitani aroni khai khinke nung kamjakma chila yeba brini langmawo nung bona mutangnai kaitorni busade yeba nung bona sokomornai soitani busade kene kisa saktar의 암적인 나이케 감국나이 tabu chakrini bagi porikharina naitongna이 chilabri kamjaklainairo norok chakrini bagi porikharina bagide bukha bathage poriwe tiyar klaitong yeba chilabri kamjaklaimawo kha bathawe chakrini bagi tiyar klaimayangke berai detong norok tinangno bogide chilabri kamjaklai 노력니 부싹 시미야 비야 부카테이 보라 동국니 완수문보 카보 동통 노력 가이작만 야구로 사몽 당기데 마이차나이 예바 느마 느파송 테이 느크라직 느크라송데 사몽 당기 노력나 마이차리나낭 노력 가이작만 야구로 노력니 로기노 노력데 사몽 당기 마이차리나이 yeba norakni numa nupasong yeba nukrajuk nukrasong de maicharina norak kaijakman yagulo norakni numa nupasong yeba nukrajuk nukrasong by maichar jakma lachima singchani kokya diba chilabri kamjaklema by ring sereng rogo te tinangni bagi chakrini porikharogo kha bathagyarog te kaijakman yagulo 마파송 예바 부크라즈 부크라송 바이 사몽 땅게 마이 차르 작나이 키네 나이똥 나이로
kisa kusenge saktari wansuge tinangni bagai tiar engke kamkuknai. Cilabri kamjak lenado. Norokni cilabri kamjak lema norat saksakni te norak kamjak ma cila yeba berini ring serengrok wansukrok bai mucungrok kokrok halokrok tongmungrok tinang te langmano kakam klayokinge. Norakni cilabri kamjak lemano kakam kini rom lady. Piaba norakni cilabri kamjak lema norak saksakni te norak kamjak ma cila yeba berini ring serengrok wansukrok te mucungrok kokrok halokrok tongmungrok tinang te langmano kamya klayokinge. Norakni cilabri kamjak lemano kamya kini rom nanango. O jorabo ang norakna muito klairina nayo. Norok cilabri kamjak lemung bai norok kiching norokni ring serengrokno sokomorokinke abo norok baitang norakni tinangni kakam te kamkraino se sokomor maklayo. Aboni besengte norak sak baitang norakni tinangni langmawo tekto te berman tubulayo. Saksakni tinangni kakam te kamkraino saksakno sokomarma abo kasiya te butua cilabri rokni tongu. Aboni bagai sak baitangni te norok kamjak ma cila yeba berini langmano mutangna bagai cilabri kamjak lemano samung bai tongmungo pinangna ma sering laitai. Sokomarna bagai ya. Tabusut jora norakni cilabri kamjak lemung norok kiching norokni ring serengrokno wansukrok bai mucungrokno kok salemngrokno jotto bai khalo krengrokno tongmungrokno norakni tinangni kakam te kamkrai rokno kakam simise klayokinge kaitorno ka Khumulwng kamba ya parlaidi. Ingyake kaitorni beskango yaskusunge sak baitangni langmano te norok kamjakma cila yeba berini tabukni te tinangni langmano dera riwe sokomarmani bagai nakarmung sane ka kifile cila kakam te beri kakam na ka chong lady. Tabukni cila beri ro kakam ke tinangni hiksa ro kakam te nukung ro kakam nai te dopa kakam nai. Kake tinangni dopa no nai nai aina engka tabukni cila beri ro yeba shikla shikli rokni wansupung rok samung rok tongmung rok te chamung nungmung rok. Trupuri cilabri kamjak lenarok. Yapang ni simi tabu sujora an norak ni cilabri kamjak lengmeno tiye ceri amjogi nairimani engka omorok. Kifisake norak ni cilabri kamjak lemung norak korak nino surimung Bible porimung kokatartui kamjak lema nokatarni surima pandarok ka risuge manjak lema akarokni besengtei kaitor bai khalo krengi tongna chubawo kinke norakni cilabri kamjak lemangka kakam. Piaba cilabri kamjak lemung norak korakni ni surimung Bible porimung kokatartui tongma nokatar bai krengma akarokno dera riwe kaitor bai norakni khalo krengmuno sibai sukak riwo kinke norakni cilabri kamjak lema engka khamya. Tei baisake kaitor bai norakni khalo krengmuno dera riwe sibai sukak riya cilabri kamjak lema engka kakam. Piaba kaitor bai norakna sukagit langnai yeba kaitor bai khakchal khlairinai cilabri kamjak lema engka khamya. Kifini ke norakni cilabri kamjak lemung saksakni te norok kamjak ma cila yeba berini nukuni adangrok bai norokni khalo krengmuno dera riwe sibai sukak riya kinke norakni cilabri kamjak lemangka kakam. Piaba norakni cilabri kamjak lemung saksakni te norok kamjak ma cila yeba berini nukuni adangrok bai norakni khalo krengmuno dera riwe sibai sukak riwo kinke norakni cilabri kamjak lemangka khamya. Kifitamke norakni cilabri kamjak lemung saksakni te norok kamjak ma cila yeba berini
school eba college ni ring sereng rokno norek ni tinang ni kakam te kam kraino norek ni tongmung kakam rokno dera riwi lama koror yakin ke norek ni chilabri kamjak le mangka kakam piyaba norek ni chilabri kamjak le mung sak ni te norek kamjak ma chila eba berini school eba college ni ring sereng rokno tinang ni kakam te kam kraino te norek ni tongmung kakam rokno dera riwi lama koro riwokin ke norek ni chilabri kamjak le mangka kamya trupuri chilabri kamjak le nairo ang norokno chilabri kamjak le ma kakam de kamya aboni kok ki filmu mandrina bage norek ni chilabri kamjak le ma tabus jorak norek ni tonglang mawo thairi mani buthai rokno cheri amjoge nairi mani aboke kaitor by norek ni khalo krungno norek ni nok nu khungrok ni adong rok by norek ni khalo krungno te sak ni te norok kamjak ma chila eba brini school eba college ni ring sereng rok by samon tong rok no te cheri amjoge nairi mani aboni busungte chilabri kamjak lema kakamde kamya kene kok sungmani kok ki filmu norok sak no manbai jak kene ang khaklayo chilabri kamjak le na rokno an teisa Roma 13:10 1 Corinth 13:6 te Luke 6:43 te 44 kok tharokno muito khairena nayo aboke kamjakmu kamya chaya kse khlaya te kamjakmu kamya chaya khlaitaniyo tongthok jagya bupang kakam butai kamya thaya abo khaikeno bupang kamya bo butai kakam thaya jotto bupang bini butai baino sinijago abo kinmake sak baithangno te norok kamjak ma chila eba burino kamya khlaya kamya khlaithaniyo tongthok jagya te butai kakam thairina chila buri kamjak leima se soi te kubui kamjak leima piyaba sak baithangno te norok kamjak ma chila eba burino kamya khlainai kamya khlaibabo tongthok jaknai te butai kamya thairinai chilaburi kamjak lema unka kamya te tatal kamjak lema khune ma sitai chilaburi kamjak lema wo klege tongnai jotta tripuri chilaburi rok nora soi te kubui kamjak mbai supung jakna bake sal brum subrai kaitor Jesus Kristoni thani surisan leidi aboni yagulo subra Jesus Kristo bai supung rijaknai muthangnai kamjak mbai kaitorno sak bai thangno nok nukhuni adang rokno te norok kamjak ma chila eba burino kamjage khalo krungna sak thar leidi aboni busungte norok ni chila buri kamjak laimung sal brum buthai kakam thaithung kene khatungai chila buri kamjak laima kakamde kamya o kifini patno ang oro muthaka chilabri kamjak leimawo kakam kamyano sinina bage subrai kaitor Jesus Kristo tripuri chilabri rokni polani mokol rokno piyoge rithum amen.